kamu, cepat. Iya. Jalo, Mam, jalo. Oras. Musik. Di sana mang dinalah hubulon naima damang nasa remotuon marapagun alaman mulai madokon baik kamu ma musik nga nahobratusi. Iya, tusos si maju jung, tusos si maju jung. Buka, buka, buka. Dua kursi ini dari langkawan iso, dua kursi. Kursi saya ada, kursi. Iya. Jadi dihamu amang su bolon nami ta mulai ma acara ta. Dihamu na amang parmusik nami neng manortor mahami marhite godang sa bangunan. Asa taluk pa manortor jumolo mahu pangidohami. Asa ben hamu ma dihami godang alu-alu. Alu-alu hodamang ma tu amata debata situlusada ama anak do todi perbadia. Marudut tu si alu-alu damang ma tu inata Maria dot aka suru-suruan dot halak nabadia. Mola tema dia mamang parmusik nami marudut tu si alu-alu damang ma turuas ni Tuhani ima situan na torop na liat na lolo. Mola tema dia mamang parmusik adorang sodi mula-mula hodamang lehet maju molo makatahita mangihuton oputa si jolo-jolo tubuh ia godang mula-mula si tujuh hono do tu oputa mula jadi nabolon opuraja mulana opuraja mula-mula naba jadihon saluhuna dang binoto nang ujungna sian ibana do bona ni hasiangan mula ni du marlata mukani ongga marsuara. Opiamang pangwar panggosi bahid damang madihami godang mula-mula.
mulate madihamang parmusik nami. Gabi manggabi. Son nari piamang. Beda mang madihami godang liat-liat. Asa mga liat tami. Asa songan nidok ni nama tua tiur dala buluson tio aik dapoton. So hari beribuan sa tungolun nama notong dapoton damang mak. Kaya, Mula tema dihamu parmusik nami, songan ema dihamuna suhu bolon nami. Sonari pertikyanon pinasa ma tuhamuna suhu bolon nami. maulate ma gawi matutu jala horas di hamuna amanami inanami Pangulan Huria dohot amarta malim. Disaluhuna akatang yang muna do akapoda muna asima tutuloh ni Tuhan tuat may tua barani hami saluhu na bon hasuhuton ape may tu si majujung nami gabi makohor pasu-pasu may tuhami tutik yaka ari na mangihut. Jadi di hamuna pe ita betu hatta ma di hamuna gogo ita betu hatta di hamuna hai pason dohot torang ni roha asa di bagasat torang ni roha mu ima laho patura-turehon di tonga-tonga ni huriyai. Songoni ma pasatami mardonga maulate tu hamuna amanami inanami Pangulan Huria alay si dohon nami anon di napataluhod na mga non tuingan na pastor kita ni tonggan non hamuna di hamuna amanami inanami terlowi ma amang pastor jadung pe ala nong roha muna di basa tikyon mga rupi ulaw dohon na mamuka ulaw di basa tikyon hami pe tamama hami ro merasoba do pagkamuna amanami inanami amang pastor Pangulan Huria. Jadi hita suhut asabor hatita lahu merasoba tu amat pastor do aka Pangulan Huria dinata Pangulan Huria saluhna sudah hita suhut dihamuna para musik nami ala labor hak mahami lau pasahatos to banami tu amanami Pangulan Huria inang Pangulan Huria do amang pastor. Jadi beda bang ma lagu na nahopatusi sian lagu Huriai ba namang borhat kita sudah borhat.
Jadi dihamuna bolo nami hila nami butamu jo kare tamu jo nion unang malaikan na dalamanon. Mulutuk besongoni raja nami dalan ni soba nami. Tangya ko kamuma sa luhuna nion di paparan di damang nasari mo tuon. Asirita be Tuhan tuwa ka alin na mangihut pasu-pasu di pasu-pasu gabi na niula siro dia kabinahan horas dia kahajol maon. Dia mulutuk besongoni dalan ni soba nami. Hatan na tua-tua madokon dang sudah pulung nang sosakot jadi balia. Dak sudah uhum rasoba tubang ulun ni huria na piyaka pabena na susasadia. Yes mulut pe songoni dalan soba nami las marhamuna. Jadi sidohon nami tangya ko kamuma tutikya karana nengro aseta be Tuhan yak kapasu-pasu. Songoni mapasatami mardonga molate tuhamuna amang melim inang pangulihan huria dot amang panon huria mardonga molate ma. Diamu amang parmusik nami. Nunga sahala tua sa pasu-pasuan. Bahen ma godang hasahatan doho si tio-tio. Asa saha ni nauli saha ni nadenggan ulat tahun. Mata pasu-pasu ni debata. Asa songon ni dok ni upasa. Saha ni solu saha tu botean. Selele kita mangolu saha tu panggabean. Tutu. Saya ada 2 tahun horas. Jadi manggulo majola amang di tempat nuko si dehok kami pemarono jojo nami. Maula. Tu acara selanjutnya songod dia mah acara selanjutnya bang. Songod ni majo suku-suku nami tuhamuna dan tua-tua nami. Gabi majalah horas dihampuna suhut. Perjulu sehali, totu sehali. Bolong ngasahak dibuka pangulun huria. Hamubona suhuk ma mamulai ulota. Mabuhay aka ulaw ditikos. So ni mapanderosin na tua mulate. Maula. Johu pasahat nami na puratial tuhamuna para musik nami. Jadi mulutuk pesongoni amang namalo nami na puratial na boy patu pahami. Dang ala ni tois, dang ala ni holit. Ido pe na boy di patu pahami di basa tikyon. Ala ni tangya ko kamuma malhiti-hiti musik monai tuamata ni bata aseta bay Tuhan dihami ka dalian ka pasu-pasu. Di pasu-pasu di hutan di balian sinudak kabinahan. Asa butot tong logi bulus jani patu paun nami menadupuk kamuna ama nami ipade para musik di basa tikyon. Songoni mah atas yak kami. Jatong ko sukulon nami hamu abu hamang pade nami. Abu ulon nami akka ulaon songoni mah jodong asuk-suk nami tu hamuna pade nami musik. Gabi mamang alanung anak kering dibuka bangulan huria merhiti godang langsung mata mulai suhut nami. Langsung ngetukodang mula-mula, songoni mah? Gabi mang gabi. Oke. Kinung nga dibuka panggulian huria, ima ditaringot godang. Jesonari langsung mahita tu namara godang mula-mula. Jadi dah muna para busin ngami. Hatan na tu amat dokon asa syazru mula-mula, syazru mula jari. Mula ni halak maraga mulan jolma majari. Jadung ngape dihami asabay majo godang mula-mula. Mau latih mah dihamun apa dinami? Gabi mang gabi. Nungkay beda mang godang mula-mulay. Jadi habi pemat dokon. Asa beda mama godang soba. Asa marsoba hami do maabat tadi bata sito palangit do tanaon. Sigong gomro isina sa luhuna. Do na humahiyang nalulu. Jiyo peda mang. Dihamun apa ramus ingami. Bay ma godang sobay. Maula tema dihamuna para musik ngami. Nungkay bek kamu kebe godang sobay. Asi matutu rohani Tuhan. Asang giya ma diulaon sa darion.
asa tiara mamulai sa nama muka sa hatu na mangujungi. Melutuk pedo kapagkataon nami akka pangulihon nami akka nahurang lobi asa dotong ma di bata dotong narutong mangalihod dia ka roha apulapul dohot roha dami dohot di bagasan las ni roha. Jadung ape ala nunga di beda bang godang sobay. Jadi samanhat na tua nama dokon. Asa lihat panggabian, lihat parhorasan. Terlubuy ma disodak kay nakon nami, parmen nami dak kabulu nami sa luhuna, dihami akan namaramangki. Di pudi-pudian ni dabang nasari tuon. Asa lihat akka pasu-pasu, lihat panggabian di pasu-pasuhon amata na martudi di bata tutikya akal na mangihut. Jawab pedamang, asa pedamang ma godang liati, asa mangaliat kami bona hasuhuton, asa lihat panggabian, lihat parhorasan. Jadi sinuhon nami tuhan muna bolo nami, bolo ni na mangaliaton, sa limangaliat amitate. Alay duksul pen no ni tongkod no pasahton nami tikito hamu kan. Oke. Jadi para jolo hamu para jolo mangaliat kan baru mangihuk mahami sudi sepuri. Jadi somani madi hamu na para musik ngame. Beda bang ma godang liati alay tong ma lagu huri beba namang. Tulu hari. Pahisa. Ya, pahisa. Mangihut tamu bolu, mangihut bolu. Boru. Ya, pahisa. Baik baris dua. Baik kamu bori baris dua. Baik baris dua. Sesuai dengan tempat. Baik baris dua. Ini ya Bapak Tua Siwi nih. Bapak Tua Siwi nih kayak dia. Jangan disoto beng. Sehali naik.
Ya, kembali ke laptop. Mula tuingan na semula. Ya, mulak tu tempat. Mulak tu tempat. Ya. Amani masa, rojo tu so. Rojo tu so. Horas. Horas. Jadi ala adong do pesi palarion inaroha ala nuksul pihita mangaliat inaroha tamado hita masih pasaurad dami marhiti-hiti dakka na masisiukan dakka na patut maniuk dina matut mamohol dina mamohol. Jadi songoni ma dihita inaroha dihita suhut dihita na marangi dina maniuk kita dina masih pasaurad dami inaroha siadem kita parjolo. Langsung masa kalau kita songoni maniu, langsung songoni satusan, baru mulai ke tempat. Mangihuk masudi songoni. Oke. Jai songoni madihita. Asa takas taboto. Parjolo manon. Hela halamat tu ina omat tuon maniuk kalakosu songoni saluhna na maniuk isiyuk na mamohol di pohol. Molo omak na bodo di pohol geleng na ale molo ang gina dang bodi pohol abang nakan iko disiuk jesongoni ma dihita saluh na sama satu sak kita jesongoni ma dihamuna para musik nami asasal dihami saluh na kadame marhiti-hiti dame na siyan Tuhan na pinasaha nito di porbadia asa saluh na ulaw nami di basatikyon asa guk di bagasat dame do di bagasalas ni roha asi masih pasalah dai manuai kami dihami na maranggi. Jadi bayad damang ma musik nga tong masyan lagu huliay bayan. Yan no kupasatami to hamong boy boro. Ano peti kupasatami to hamote. Okay. Di sinanok kamo ng marabay, di simanok kami itong romaniuk kamo. Okay. Jadi lanjut ma matua, lanjut ma. Siu pohol ma, pohol. Iya. Pohol. Iya. Pohol. Sahat opungan siu. Iya, akim pohol. Iya. Baru pakai salah majon. Asabu isa nomor dalan. Pakai sajon. Sabu isa nomor dalan. Pakai salah majon bang puna itu guri oti. Pakai sajon itu guri oti. Sangat mau. Iya, oke. Lanjut. Lanjut, pahisa. Masuk kamu tuh Sol. Pakai satu Sol. Iya.
sila 75 70. Iya 75. Alin la pasahaton na haton. Kasona na pasahaton tay. Iya. Sunod wala Bapak. Boru bere iwera nami sudi may so do ka boru. Boro ni suhupe, boro ni abing-abing, boro ni apuan, boro torop, boro si habulunan. Boleh dokon boro torop ngasahat tu boro regari. Jadi sudi ma akaboro neson. Jesongoni ma dihamuna boru bere iwera nami. Molus ya kami hula-hula muna. Songoni ma jolo. Malaju pemusada kaulaon. Alay tikyon upasahatay ma jo tuhamu. Arong si dohon muna tuhami akka hula-hula na muna. Songoni ma pasatay ma tuhamu na boru. Molate ma. Na Sa tabi godang luluan na sa rimatua. Dihamu sa luhut razay hula-hula nami marganenggolan. Akamang raja inang sorry pada. Hami raja ni pamoromu. Naro siya samosir. Doho na tinggal di dairion. Na doho dohami. Na berduka di parborha ni damang amane marinison. Martangyang mahami atong tuamat ta debata. Asa anggiet diyay debata imana zonok tutangas siya munay. Nang dihamupe hula-hula nami keluarga. Anak kon ni layon, doho boru ni layon. Martangyang dohami totong asa anggiet tibu tarapul rohamu dibain tuhatay. Asa di bagasan ni matong. Hame akamang borumu. Doho paribammu. Mangido tutuhani. Asa di apehom matuhita. Tuhamu. Akka silas ni roha tujulan narion. Inang si Marinus. Takas kuboto hami do. Duk-duk na di tahun layon. Di tikingulu parngalion na. Alay om mahorati kinang, bohabe non, asara martangyang mahita. Niyan la sa boha, tuwa ni sahala na matua, borha mangadopot Tuhan na madapot to Tuhan na, totongdo lungur roha, duk do roha paborhator. Apalagi maditikyon, niyan mamereng umur nilayo dang dopenan ikon na songoni, pasti lubido do roha. Alay, inang si Marinus, martangyang mahami, martangyang mahamu, asa tibu, tarapul, akkalungun ni roha, siyan daging mo atay nang da, molope, hami jongjong akka burumu ison, ba, nadoho mahami, berduka cita, di parborha nilayon, noang pe, itapore akadamang ma, na ikutaw. Dihamuna katulang nami. Ay sok kami sa luhu na boru bere bebere. Boy do honok ko na duke bupatem ma. Alay deiri ulaw nor do hami rosya sa mosir. Alay na tulang di baga sa tekyon di son do hami ro. Molo petok toro so piga hami di baga sa tekyon. Akahalangan dauli ala dong dope. Jadi di sini maka na tulang molo petok songodian non. Na boy terbaik kami. Tersongon gati ni karas bunga sa kami kay beberem. Do berem do akahelam di baga sa tekyon. O tiki sopola hataon, gudangi sopola pujion. Molotok songon ipe, siya makorho na hualas ni Rohama. Hanok kujulan ni Roh, dihita sa luho na. Di poparan niyo putra dyan ng golan, songon ng sirigar, songon di madok dia kabere. Asay dok na tua-tua, pilu-pilu na lungur, pilu-pilu na jagar. Say na lungur di banding galihon na tulangon, Roma huhita na jagar. Molotok songon ipe hata sauti sa kami. Borumu na nadong di hutaon do di sian harar pitu mulai gudang ma di pasar roh nami pita mamang anong lebih menabay aga becala horas Amang permusi dinaing Roma hami marsoba tua pan ni razai hula-hula nami asabay damang mamusi namang o Jerusalem.
di pasari mautuan ni damang naung jumulo mangguling arion. Jadi bason ala nong roh hamu merasob pada pakami akahula-hulamu hami be tamado hami dinalau pasahaton sebi-sebi nami tu hamu nakka raja nang balo nami saluhna. Jadi hati atur hamu maberisamu asaro hamu hami pasahaton jakka sebi-sebi. Jesongoni ma dihita saluhna dihita hasuhuton. Dihita na maranggi nenggula do siregar ala nong roboruta merasob batu hita be tamama hita pasahaton jakka sebi-sebi tu raja nang baluta. Jadi hamu de para musik nami aso pasahatam yakka sebi-sebi tu raja nang balu nami di bastatikyon bay ma Jesus nguluni todiku. Iya, saya nama Parjolo. suhuton upang itu hami ma asabe kamu ma pangaladeo di hamuna tulang nami nama mubus ima sinurak.
Pahisa, pahisa. Pahisa. Oras. Jadi adong dobi sidoh dota hita suhut. Ina mah hatani ang bodotote mah tata. Ima nagtabatat be hatabe. Dohot boru bere bebere. Nenggulan siregar narong dihuton. Di partua ni babon nataha holing yon. Bola tung songonope di haroro nami umat tua. Soto manarita bada muna. Soto manarita nang to di muna. Odo betikina. Odo be nabui tarpatu bahami. Di sadani rohanami. Haha anggi muna. Dohot boru bere bere narong dihutot. Nang songoni sian aka luat na asing. Di partikeno pe umat tua bola tung songoni pe nabui tarpatu kami. Songon hatan na tu madohoron namet tong. Saya simat tongi tu sira. Tonggi mai tu gula. Jala dohoron name songon hana tu nama dukon. Asani iris mai tu baho binahan ma tu salah silian. Horas mahami hanggi muna. Napasahat to dohot boru bere bere na dong dihuton. Saya matari watama madapai pasu-pasuna. Mulai tema, tabay mo ba? Siap bona suhuton adong kepis doromo. Maulate mah dihitakan nama maranggi. Saat rodi boru bere do di bebere. Tarida do siak kata padohan di podanya putih. Sisada anak, sisada boru matutu. Hita di bagasan tikyon. Molope di bagasan habuk niroha. Songsoni mah nang dia kalas niroha. Di bagasan tikyon. Aka bapak tua amang udah naboru itu akalai akabere. Ipatuduh kamu do song kata padohani nasi siada sitaonok kita di pada pertikianon. Ipatu pahamu do diaka natolak gogomu do diaka pangurupiyomuna di bagasatikion. Molohami nama dokos ya bona hasuhuton. Dihamu akadahang. Aka bapa niba do aka manguda niba. Songsonia kena boru niba do iboto niba lain niba. Do aka bebere nami. Dang tarbalos sami aka pabena munai. Alai martangi yang mahami tua mata nomor tua di bata. Asa anggia sikak ni. Daka pabena munai. Gabe ma akan naniulan ni tengah muna. Di hutan nang di baluian pasu-pasunnya mata nomor tua de bata sai tok tong ma di bagasan akka haseaton dohot akka siga jangumur molo tung songoni pe songon nama kau malateo dia mau kasaluna akka bapakku do akka mangudakku anggi doli siregar dohot diaka na boruku laikku ibotokku bere dohot nangi bebere sido boti mahami makko malatehon di haroromuna di bagasatikon mau lihat Dia muna pada musik nami.
Hatan na tio madokon ni tao tio bedatu panuhatan. Beda bang ma si tio laos paduma at pasahatan. Saya ada 2 tahun horas. Horas. Jadi di hamunak kabulu namin ang talmulak kamu makabasa kulanan non. Oke. Jadi di hitan ng harapan gini somahita. Jadi acara sa tokin. Pinasaha majolo ima tulungan ni anak namion na siya sampri. Pemaso pinasaha tanot tula-hula, pinasaha majotiki sa tokin. Na pinarsangapan, tuna tua-tua nami, raja ni hula-hula nami. Abang, rodo hami, siap dong perkerjaan mo. Nama dokon, naturut berduka cita rohami, keluarga besar, PT Sampri Transport. Bapak, bang dang tarok kami mang nasungod dia Bapak per lawan ni bawat tahun. Mula betong songonon perjongjong nami satok kib Bapak ba lasmaroham. Songon nedok na tua-tua Bapak dang sudah innahum dang sakok jadi balia. Dan sudah uhum nami dihita na mardongan. Siap PT Sampri. Mau lepe olah majalak kain Bapak las marohab Bapak. Dok songoni itu inong nami. Atinong tu sudah keluarga. Jadi alarong di semuse Bapak kunak kining nasa lilingon tangga Bapak tatong di pengururan nanti Bapak dah. Jauh pasak matu Bapak. Ido alanong madua Bapak 2 tahun. Boy do tong Michael Hita. Dakola Bapak mau do Bapak ni amani Adria te. Oh no. Jadi ina masa Sampri? Ada, oke. Sa tabi godang iluluan Sarimatua na di bagasan habot ni Roha. Dihamuna salut keluarga besar na tininggalhon ni Bapak tua nami Opung Adrion upacadaho diriku margalu beraja daw siyan pangururan Jalan Ronggur maulo Bapak tua perpitu batu ditada do au na kubere nakin dison na dijabu nami do rapak do anak ta Bapak ni si Adrion maulo mula siya Medan. Jadi parsahiton ni na tuwa-tuwa nga tibubino to. Jalan niya jara-jara do pa Adrion sungod dia asabuhin niya malum. Leleng dongatan niya ni mana mangulo. Alai gudang do di sakka pijolma sakka ni di batado nasaw. Dungro SMS na tuari pa Adri Pitor morong do sudiak kadungamon lumubima inang udang. Isi do siyak kangat tehe halakon. Rawanggi madokon Bapak si Angel ayabang do amani Adri. Wah do ate. Sungod dia do non anak tau. Sungod dia do dengan namion nina aka dengan musa profesi. Jadi haroro nami dang nama naruhok kebe kami anak ni Deina. Nama naruhon soso manang si pasingot, nalaho si pakyomu, tuaka tinuduhot taon, ala sering pinabege-bege didok na tua-tua molo manggulingari cara na tua-tua. Anak siakang ama nasuluk tuhalangulu. Upay diluluyak kadongat taon, isi do siakangan di poparan ni Opung Adrion. Hodoang iya. Jadi molo kay botot taon do akang gimotin do homon, dang nama tia nama. Hodo nama tia nama. Hodo dengan ninong taon na lahu hudul. Sungod dia do partipak-tipak ni tino do homo marsugut. Rapak do boru marbut. Modo natipak do bayanomu na tinaring di Bapak taon. Sa guru may dihamu na tulo. Alaya dong hupikiri sa otik nakin. Di bagas mobili.
Molo hurok marbagi tu amani adrio do tinodohon na olo na rohaku. Huboto hamir adong leboto taon lang kawisa da. Molo au sa pangururan madokon marbagi do hamuna. Asa seha inang tao. Molo dang marbagi hamu sega dono. Di anak siakanga sa petu siap pudan, dos tohak muna sudi. Di boru siakanga satu boru siap pudan, dos tohak muna sudi. Marbagi mahamuna, unang adong na marsisurungi. Molo marsisurungi pinading ka mamanading kan. Alay dang marbagi di arta da anak ni Dena. Doh di hamu kay botok kuati. Inong tanah babadurdo bagi-bagi hamu. Sa minggu may di jabon yaman yadri. Sa minggu di jabon ni botok ko ng kawini. Na 2 minggu na di anak siya kanga si pay 2 do di boru siya pudan. Isi mabay kami nung taon na sa gadyang umur na tuwari marsugot. Unang di pay yung bihali now. Ate. So ngoni mabay kamu sa dengan keluarga. So ngoni manang diha mo na kay botok ko do akan natin dohon nami. Bolo lubatu ko anggina daw dang barani mado anggi ko mo. Marbagi mahamutong asabuy tenang pikiran niya man dia di mga turhon. So dia do taring-taring ni amata na pangguling aryo. Holaniro na buhi. Upatola sami do akarungan mo. Dito nga tungan ni alamano. Molo tungarong pe hupatupahami di son. Labi ni tangan nami marsijalangan. Gati ni karans bunga. Hatani na tua-tua na madokod dang sudah pulung molo so sakok gabi balia. Dang sudah ada do uhum ni namardongan. Suang songoni na maranggi. Molo pe si jamahonon ni tangan so sadia. Molo hupasahat tami. Asim may itu sira, tongki may itu gula. Pakai damang may ano to na suma. Pangurupi tanga mo may di pertuan di bapat to. Wala ni mana boy si patalason nami. Moro tung di pataruhita pianon bapat to. Moro perjuro pi kami mulak. Bertangyak ko mang. Asa tiur dala si dala dan nami. So ngani ma moro hata nalaho si patatong nami itu hamulak. Jadi Tuh na dengan di bahasa munai dilihat kamu do tikimu waktumu do gogomu bahkan dohot ganti ni keras bunga na pasahatommu asi marotong rohani Tuhan akapuda pinasahatmu tuena kota apeme tu si majujungna tuat may tuabarana makohon pasu-pasu may jala si bola pagar may tuimana tu tikya ka are na mangihut jesi dohon nami tu hamuna itabe tu hamadi hamuna gogo habisukon dili hamadi hamuna torang yakarohat torang ipikiran diramoti mahamula kay itong adalan manang tu dia pe mangalak ka mardalan asa dotong matuhatay madongani padahon sa luhu na aka ragamnya ka paramaran anggia ma lam tu sadana mapikiran lam tu sadana rohamuna terloy ma di PT sampre nakingani josong ni maha ta makamalatehon sidohon nami tu hamuna sa luhu na dongan ni anak namion na siyan Peter Sampri dohot bapa nami na raw siya pangururan ji pasatay matuhamu pitahu mamusik na ala na yung pasahaton nami maba. Marsi salamat kami dia akan namaraha marangi. Marsi siu ka kami dia akan namahula boru. Baik nomu majolo musik si tortoran nami tabu may begiyaw alay sumamay tortoran. Baik damang. ya lanjut shalom mas shalom mas shalom iya oke
PT Sampri Transport dohot na waga papakku di pangururan ima papasyan si pangronggur. Mulai ati matutu dohonokku alana dilihat kamu do tikki muna. Ro tu halaman ni jauh namion ima nama mereng bapakkon. Sayang giyak matutu songon nadiliam mono jalang-jalang monon. Saya tabah matutu akka rezeki di humor sugo do akka paso-paso di humor. Nang songonian non di hamuna lau mulak songoni matang diaroro muno sehat tamuro sehat na hamunang mulak. Ima hata si sahoti sirohonokku hamuna mau lihat ya mak. Tio padum ma tu hasahatan. Horas. Ya, di dalam mulak pihamu di lamoti Tuhan mah hipas-hipas sahat tutongan keinganan. Jadi acara selanjutnya anakin adong mendokon di nama caho jujur ngolu. Jadi ada rokso sahat hula-hula sinurat pinasaha ma tu nama caho jujur ngolu. Inang do dia katulang opung saluh nama muna nau padoke. Dison asa usahaon surat songon riwayat hidup singkat di par sarimato ni bapon ima opung adrios nenggolan. Ya hami tubuh ni opung nami opung sape nenggolan strip boru si bolon tubuh na tolu anakna 2 boru. Anak syakangan opung pasentia mangalak boru si rajai boru si bolon dohot samosir. Anak si nomor 2 opung lampio nenggolan mangalak boru ni rajai boru si bolon. Anak si nomor 3 opung endang mangalak boru ni rajai boru si nurat. Boru syakangan namar hamulian tu anak ni amang boru nami marga tanggang sian samosir. Boru sian nomor 2 marhamulian tu anak ni amang boru nami marga si hobing sian badar besi. Ya damang nama rujung ngoluon sian peparan ni opong edang tubuh anak 5 boru maobat. Anak syakangan mangalak boru ni rajai boru sinaga sian simalubuk. Anak si nomor 2 ima damang na tapadopu adopon mangalak boru ni rajai boru manurung sian tuk. Anak si nomor 3 mangalak boru ni rajai ima boru si bolon sian si bolon dohot boru rumah pea. Anak si nomor 4 dang merhasot adobe. Anak si nomor 5 mangalak boru ni rajai boru manulang sia dolok sanggul. Ya boru nai ima boru syakangan marhamulian tu anak ni amang boru nami marga si hobing sian badar besi. Boru si nomor 2 marhamulian tu anak ni amang boru nami marga tobing sia tarutung. Boru si nomor 3 marhamulia tu anak ni amang boru nami marga tanggang sia perdomuan. Boru sian nomor 4 marhamulia tu anak ni amang boru nami marga silitonga sian badar besi. Ya tubuh ni damang na tapado pon opung adrios tubuh ma anak 3 boru 4. Anak syakangan mangaruk boru ni rajai boru marbus yang medan. Anak si nomor 2 dang merhasawot adobe. Anak si nomor 3 dang merhasawot adobe. Boru syakangan dang merhasawot adobe. Boru si nomor 2 marhamulia tu anak amang boru nami margalibong sian siarong-arong. Boru si nomor 3 dang marhamulia adobe. Boru si nomor 4
Dang marhamulia dobe. Ya anak syakangat tubuh tolo anak. Bunguma sude peparan ni damang nata paru-paru pon 10. Songonima songon ringkas riwayat hidup ni na tua-tua namin. Nata paru-paru pon. Mau lihat ma. Ni babao 80 tahun ma sonar. Mau lihat ma. Jadi sautit naik si dohonommu, ati boha adong utang piutang di dabangon, radi do ya hami anak konna. Ya, arong tinggal sautik. Molo tungpe arong utang manang na singir ni bapa namion, radi do hami nalama bayari. Dohot matjaloy. Ale jolo tataro maramangon tuinganan na persatok kinani. Mau lihat ma. Jahaw jujur ngolo ni damang na sari matuon. Jadi hamu na mataraja inat tasolibada ro kahula-hula sa luhuna nakita kas tabigi dakka paparan ni damangon adong dope kana so kawin adong dope na so marhamulian asa buak kamu ditangyang muna dakka na masikola asa liatuha kabisukon dakka na mangalulusi ro kami todi asa ipatudutuhan sa ro kami todi na marhabiaran na maradopod di bata dohot na ulo pasangapod dakka na torasna dakka na markarejo asa itabe Tuhan dalannya kapasarian songoni mau pangidu hami Tuhamuna damang dainang amat raja inat tasolibara dok diamuna saluhna raja ni hula-hula nami. Jesongoni ma di pacahaw jujur ngolu jaya acaraon pasahatai ma mangarade mahamu tulang nami si nurat. Songoni ma jojo nami tulang. Tulang si nurat nama mupus di hidabanganon tikyon pasahatai ma tuhamu katulang ro mahamu marapugo dalaman nami. Songoni ma jojo nami sabon asuhuton. Nama mupus. Suang songoni mahita sa luhut nga namarungat tubo. Sila isabungan dohot hahadoli tapubolon. Boru bere dohot ibebere. Asara riting mahita di son. Asa tadongani dohot tubuta. Songoni mamarungat moliate. Hula-hula nami. Jesongoni ma dihamu na para musik nami. Alanung nga mangalade raja ni hula-hula nami. Ima tulang na mamubus di dabangon. Asa totong malapago ni alaman na sida beda bang paano mo namon na dihamu na bolo nami marapa-rapa la dyan hula-hulata Kami ma jala horas jumulo johan mga anak sawang tuang taraja dong inat soripada. Ay boha dong akan hurang yak pakatohon na nimi asa masya jua kita amang raja dong inat soripada. Gabi tulang gabi. Amang baru. Gabi tulang. Unga saat kami pagunya lamang muna marhite-hite yak kakokodo jojo muna. Alani inarohan na jumulo mahay mga liat amang baru. Gabi raja nami gabi. Atong amang namalo nami. Inanay mahay mga liat ipagunya lamang na marapang na bartua si gonggong nasa pangisinaw. Asalia parhola salia panggabian makira siya na daw madyoto na tunop akapar saulia panggabi akwari na mangihuton ala niya mang bay magodang liati Iya horas sabari raja horas
Sayo ihami mga liya ibago ni alaman nun. Aladong do pato pahami ni sok kututo niya kana tulang guna marhite-hite harbipir. Ang giya mamang baru sok kata ni harbipiron. Malotong peti susadiyon. Asa marbahul do haju marbu holi-holi. Malotong godak si butong-butong mamarating otik si pernitod di mau. Marhite-hite si pernitod las maroha di badam muna asa hok rohani tod di muna. Gabi Ang giya, natin namin, gabi. marhite hatani harbipiron. Asa pirma poki balbaul pasalongan. Pirma ton dita sa lahu jomu-jomu masiko ni panggomongan. Alam niya bang namalo nami. Alay akan nama bos ilua matela pasakaton. Olo. Asa bay jogodang na musik na asa pasatami jo harbipiron. Ben abang, ben. Ya. Langsung mah langsung, langsung. Sa nami aladong do perhatian ni. Gabi na kasama gabi. si palas roha di badamu na do todi. Gabi na Mahita nami. kau lo situlo rapo. Alani bapa pasahak majolo hatam pasahat to nakka nahobar hita. Iya. Melihat mahadita, melihat menang di Tuhatta. Jadi songon ulos holong manang apus ilu. Periden di pasu-pasu pasaton nami tuku tu aka paupun nami tinading ni na pinubos nami on. Gabi tulang, gabi. Jadi tolu anak tujulo majo tolusa. Iya, 7 anak tolu. Paupun nami boru. Majo tujolo. Soni makamang baru. Gabi tulang. Perhatian di pasu-pasu nami marhita kau lo situlo rapo. Gabi tulang, gabi. Kalau tuh pesongon iti pison, papal paso-paso mo dito nga ni keluarga muna. Ang giya tuari na mangihiton. Martabata-ba di hamak katur ni pasarian. Martabata-ba do hagabian. Iyakan na sa tubuan lata sa tubuan anak. Iyakan na sa marhamulion na sa tubuan mo hamulion. Alani, asa dohonon nami so kata ni situatu na madokon. Asa balitang mabagabin na tinabot-abuan. Gabi ba mo pinaparnya kamang baro mo nami jala totong mamarsi Paulo. Matutulang. Mosik. Mosik. Sana na itu son. Sana na itu son. Yon. Iya. Togu tulang son. Togu tulang. Togu. Oke, togu tulang. Anak panjulu, anak. Iya, togu na tulang. Togu na tulang. Togu na tulang. Togu. Iya. Ya, oke. Ngawen tulang, oke. Ya, mulai ke depan. Boru satu son. Usah. Ya, boru tuh son. Anak tuh son. Oke. Terus sama tulang. Jadi dia bawa po namin. Amanian Rios. Boku so pa po iba. Bawa po Pangguaran. Bopo po pangkuaran itu so. Iya. Buan. Nami do ulos ni paupo nami ima paupo Pangguari. Maula ada tulang. Marhite-hite ulos itoro rabon. Asa Martino dohon anak Martino dahu boro. Matutu. Asa toro pinoparnion. Anak siya kaganon. Alani. Asa giamon. Nagabi anak nama lo paniruan niya kahanggina. Asa jupang song na ni nama tua. Asa jupang song na ni na tua. Asa artiya mo nanyari si pahay sa bulan ni bulan. Sa tubo matong dihamuak ka na anak na ulamasari do boru na boy pangaluan. Matutu.
Musik. Musik. Tubu tulang, tubu. Iya. Oke. Lanjut tema tulang. Jadi mulai tema Namar tinuruhon Parsangkoman. Ibu Tona Prasangkoman. Sekaligus madoho Opo Hermanto. Nama tinuruhon Prasangkoman. Rodo hamitong. Mga pehonulos. Molotumpe persanggoman di baik kami di hamuak kami bere nami. Boha bena songoni marotiki. Anggia tuare namangi humartabata bakat tiri pasarian. Asa boiris samu. Ibe kami selalu iya kabere nami. Asa sumpang songon nedok ni nama tua. Asa habak si tapi songgo hubukulan di rumah korga. Asa si sadatahi matok kamu kami bere nami. Jala totong matok si sadaroha. Matutu. Musik. Terus Naboro ni Papon. wala tolu. Opo Hermanto na kisada. Tung pedang boy hamuris huwek kami. Sada masilo pagadong dua silo papudi. Tuk sada pe hamu dapota sudi mamot tong dapotan nun. Matutu Ato tulang. masa ho songon na ni nama tua. Asa loma masili juang loma sobi nabuan. Asa horas matok kamu suhu na di huta. Songon ima nangakana di pangalan. Matutu. Musik. Kuni isa do di manay. Pasanggoman ma. Tubuh ni bangon. Ala. Iya. Tubum. Oh ito okay. Ala generasi muda na mahamuna. Penduduhamu semangat. Dolas ni roha. Tunda tutu muna. Seharusnya molo hamu akan aposoinon. Hamu do mabesadan na tutu muna. Molo tumpe adok santai bida. Molo tumpe adok pasiti. Hamu masih buat sira di keluarga mu naon. Dah? Suri hamu tubuh ni bere nami. Jadi oma, on ulos pasu-pasu. Perhatian di pasu-pasu mau di hamuna, asa tong ma ikut tamuna tulang ni wah pemunan. Udah songon di doon na nakingan, adok kamu na sumadadda. Risihu pinggolhu. Dah? Jadi bata ma. Okay. Bebe sita badua berlinguan di Sudoro. Debatado nomor 2, sudah mahamu minopar nami di Parola. Matutu tulang. Musik. Bang musik na nabawa kiamang. Horas. Jadi ang boro. Lanjut tempat tulang. Mulai ate mamang boro. Beri kami do gawin na. Jadi anong doy basat kami. Songo pariten di paso-paso. Totong ma ulo kamu ulo no namang boro. Ay di amanikia. Amanikia rotuson. Unang marnalo daw mang ulahon-ulon ni anak ni bubus nami on. Gaya betulang pos rohamu. Sisa daulaw do hami sisa alas ni roha. Ay di amanikia rotuson. Molotuk pe parpudio para kongkom mau sudah dai toda. Oti sosadia na pinasa namon makaro paso-paso di ho. Gaya betulang.
Jadi songoni mamang boro. Puirisamu. Hulusi hami sasadai hamu akakaling nami marga nenggolan. Atau alani mang boro. Adong do pendosi pasaton nami tersingot ya kaholong nami. Alani auti sasadian non terpasatami ya kaholong marhiti ya kaulus. Monotupen non. Sada no kasapani asa sada masilok pagadong dua silok papudi. Tuk sada pendok kamu dana botan sudima da botan uli. Gabi lah nami gabi. Katai tabak boru nami. Jadi Kami Rajai Sinurat. isom Pak Isun. Ila kamu tikitu hami tu geleng muna. Oke. Jadi songonima di hamu. Pariban nami marhiti hokula tak. Gabi dia mang dihamu paliban nami. Perjolo ma diho ito opadrios. Nama kabaluhon laikon si gudang tuturhu. Tu layo buyaw mamaramang boru. Buyaw marlay. Mulu buat musihanan manurung gabi buyaw marsima tua. Buru manurung sima tu aku. Aleha sinura do parjongjong nami. Se udah do didokon opung adrioson tuau. Alani inang. Huberi kami do perjuangan muna nasay laon. Memperjuangkan opo adrioson. Mertua maho inang. Nong mah tanganmu pature-ture opo adrioson. Anggo sasitong na. Anggo daging. Merukil do jalamahiu. Molo sirang daging tu daging. Yaka namar sihahulongan. Alaikum marulupulu doho inang. Iparborha ni opo adrioson. Ukolong do rohani opo adrioson. Maradeput debata. Daripada maradepuk kamu. Ido upain na debata di topot ibana. Ditinggal hon ibana hamu. Ipe inang. Penggeng saur matua maho pature-turehon. Ima yanak komunay do akapaw putay hujulan nyari. Mertua ado yak kana mabalu. Molo di habalu do habaluon na. Ay gudang do jolma mabalu so mabalu. Adong do amat tanah, alidang buira pak do amat tanah. Ukasi do pesongoni. Anggoon tulus malakani. Opo adrioson. Penggeng sorma tua ma inang makanai makabaluhon ima opo adriosoda. Asabaranya amado songoni. Sobok bonado hamu marganenggolan holat terjuk kamu tu parbulanon. Hujabuni damang dohamu rok. Ima amani endang nahinan. Ito gihom maakatinodohon na. Amani marinuson, si lamhotan, si limron, si kendin, sudema satu si lince. No dape hutinodohon na. Rak dohami neberon. Hidup ban nabaranyaw. Ambil bagian makata itu amu. Guarmuna itu huboto. Ito. Dah. Jadi di hope naboru. Dang buya dong jol mamajua narwa tidak. Angkoy rohamu nang ijulannya nak miho. Ati naboru. Alelado di tahi jolma. Saka ni tu hado nasaut dan naboru. Patugu ha persyam mo may mulo perjulo pe yanak kami. Teta maho penggeng saur matua. Asipatana matua serba salah do na manguluon. Tikos pe ulah ko salah do yanak kami. Apalagi salah ulah ko. Yang binoto biar konon nya kaya anak kami. Sabar mahoy nang. Mangido panguripyo tutuhan debata. Hubigido tangis muna borngi kola satu na budari sada. Isod do au pay mahok karorom sungod dia do adung ni borusin uraton neraku pas do neroki. Ikum merpiutali manyan tali-tali muna paparotonawa kanak kunimu. Aleho do pajuluh kami posroham. Dalam menghidup tutuhan di asa marhab persen na mengulo da inang borusin urat. Ijabu pe borusin urat do. Parumaiku pe tong do borusin urat. Ido sabaranya medok soni da inang dah. Songoni manang dia mo kamang boruk kuna martino do nate. Gabe tulang gabe. Hona ma manto manggati babam. Do dio dak boti se panggarimu. Aliam ku garin sidena muna. Hona malam hot manggati amanya. Aldin pimpinaka adik mida. Dan isok ku bereng si Limron. Tong mak masih jojo kamu. Ingok matangis ni oma ina borongan. Mulubui. Ikut kamu do pabor haton paribakon
asa tohoi mana naung serum itu ada ipasu-pasu Tuhan maka naniulan di tangan muna songoni manang diak kabere nami te tubuhnya maniendang ate sudi hamu yak kana sosikok dupe kapariten di pasu-pasu ipasikok debatama jol mana patoru rohana ido di patu debata dang tuaha gijang rohata molo tu ngarong pe si gijang roha ali ngarong kubere kamu si gijang roha patut doha nguluan tois doha maguan jol mana patum mangolu dapok nani duluan jumpa na jinalah Matutu. songoni nang diho berehasian amanya Drios dang si Paula songoni dok ni nametwei molo pitu pe batu martidi sada doi si tahun naduk duk hodo anak buah baju tinading ni amang boron elek akahang gimi asabui pature-ture hok kamu saduna alai homa anak ditongan di bagasan anggo akatina dohomi dang matiana maida do diho itu dang matianina non yaka adong dohamu alani meme homma naringgan waka tinadohomi da ipaso-paso Tuhan ma lam gajang akadalan ningulu dihamu hubereng yo amanya Drios si patay sod doho si patay dimidad doho alanya ka kondisi ni kesehatan doh bereng itu akka pahopi ali manang di dia peho dapok ma diho nani juduan jumpa dari jalan ada itu dah pinak katida domi isok kami boru ni akka ulah-ulah tahun doh ami manorobi yakka padoni ulah-ulah tahun king merdala pinonaka sikok ni akka holong sian akka ulah-ulah tahun doh ami manabori tung songo dia pe sikak ni parbuepir na mangurupi manoropi hula-hulaon las marohamu nate donon nami masong dok nama tua asa pido-pido madungdung mai itu pido-pido majagar ulau tadi bagas sadarion itang yang nami rombongan di hula-hula muna hula-hula tasinurat sampai siap kamu nalungun jalom muna ma hujulan nari najagar songoni maha tasyak kami boruni hula-hula ta raja sinurat arong de kulak jadi songon nawana pori hatani kalak lain aki kan adong doon nama bos ulas sakop Olo tulang olo adong doon na bogat ini boras pir sa do hatana las marohamu na disi molo tungpi boras pir se asim may usira tongki may hugula matutu molo tung na go ni rohana pe ulas sakot ima sebagai berhidin di pasu-pasu pasaton nami akan adiba anom jadi sonari be asama notor kami ina mati iya ang udok nakin lasi comba pasaton nami dok sian arisan dito da iya jadi hatani arisan itu songonod do ito unang alanong mate berekok gaberenggang asadale do dok leko ikut tak doho dito da itu syarat tanam muna akabaw po namin ate duduyamu amar labatan doy mula karonganon bagat ako mga luluy muso murado alay mga lulidong ang mahol iya ay ma nabikan amang parmusik nami kasama notor kami pasahat tolong nami dohot pasa siana reisan sila isabungan hadoli tapubolon uga sude bedison terlobi ba namamopos aslinay asa manotor kami hu mga liat pasahat siluan ni tangan nami do cendramata bay manabaga kiyama musik
Nakin nakatulang di doksa hatamu di buku dalaman nami di bere kami do di buku kamu do ka buraspir sipir ni todi asima tutung rohani Tuhan asa pilih mapoki bahul pastalongan pilih matutu todi nami bon hasuhuton tutabana ma dalannya ka pasamotan songon tulang dinamangi huk muse laus di pasah hatamu do akka holongmu marhiti ulus sitoro rabu asima dotong rohani Tuhan marhiti ulus titoro rabu na pinasaha muna lam tuturo nama yak kapinoparan ninyon nakana binubus ito di munon akana somar hasohotan hato ma dabo dak kahasohotan dak kana masikola ditabe Tuhan ma bisuk dak kana markarejo itabe dalan ni markarejo dak kana masaringolu itabe Tuhan dalan yak kapasarian isongoni ma katulang si dohon nami dot nakida kahamok kapariban nami las di bok kamu dortong nakin songona gatin ne boraspir nalaho mangrupi hami bona suhuton mol hami dang tarabas kami secara babayanan ale marhiti di tangiang dopak Tuhani asari balostoni marlopi gada Tuhamuna raja ni paniban nami do dia Mekah tulang nami saluhna jadi raja nami asapun nayo ma song hatan na dok munai asa aik majulat-julat ma julat-julat nai binayam me tutau-tutau salhu na kabudo akapasu-pasu na pinasaha muna Tuhami terluwi ma dia kena binubus ito di munaon apon nami may matungan ijabu matutujak ka raja nami lahoro mahami marasoba do pagkamu na salhu na raja ni hutulang nami do dak kapariban nami inahor nami katulang atur hamu mabarisan mulutugpe Tuhan marasoba do pagkamu alias dohon nami dak sunda pulung dak sosakot jadi balia menutuppe susadia soban ihum nami dihamuna raja ni hulul nami dak sudita mi marsoba bajala madok maulate dihamuna jadi dihamuna palapasa asa buak kamu totong naho partuson oke jadi dihamuna para musik nami lahaborak mahami marsoba tu raja ni tulang nami ima dinahu busda bangon asa bae ma musik naho prasito totoran nami bae ma godak sobai dihita sudi asabor hati ta iya Buksol pun mengarani mahamuna hula-hula nami hula-hula pangolian beragama nurung
Boru nami jalamujo japare. Boru jalamujo. Ay dia boru nami jalamujo. Boru. Boru. Nyot jabat tu boru. Bomba. Dio majo itu, selamat bomba. Oras. Jadi songoni makatulang na basa kami di bahasa Tikyon dang hulit dang tuis tok kamera janami ala ido benabuhi di patupahami mertangyang mahamudok pagtuhani asa tabay di hami kapasupasuna asa budotong tuka ari na mangihut lobi bulos jani boy patupaw nami maradopok kamu sa luhu na diak katulang nami ima di na mamubus na bangon jumultuk pinakisongoni dohot sabar na boy tapatupahami dohot ayak si tiyo-tiyo balas maraw ni Rajai ang giya masong dohon nami so nahatin na tiyo-tiyo na mandokon asa titim man natin oba gulang-gulang pangarahu na mulutuk pinunga tibis songoni na boy patupahami amat tadi batama na manggoy diak kapasupasuna sinubuti ak katulang na basa. Iman na marhiti-hiti mardonga kepeng na pinasaha muna ang giya matong martabatab bakaringki saram muna par na mangiton. Asa dong patupam muna marulaw na kanazagat tuham yak kahula-hula muna. Songo na isitiyo-tiyo na pinasaha muna. Ang giya matutu tiyo paniliyok kanok na rin na mangiton. Asa jupa kasilas ni Roha dapo iyak kasada ni Roha. Songo juhut na marsaudara juhut na marmiyak. Marmiyak matong akan anulan itangan muna. Asa adong pabutu-butuh muna maradopong na kayakan ako muna. Asa jupang matong songon na idok ni na matua. Asa tino pahudot tano mangihot tudol leang. Horas mahami na majalo kamang baru. Songoni mato kamu siko ni na mga liat. Matuto Raja Nami. Songoni mahata siya kami hula-hula muna mauliate. Jadi otik na silap Raja Nami. Gabit. Gustol po tapataran no da mga orang tu ingan alpasatok kinani takok matong di bagas dua dek Rajai. Songoni ma si dohron nami. Dihamuna Raja dia tulang nami radong maulate. Bejalah horas samang baru dokok kamu man yan namang baru. Dohot doha mo katulang nami mana rokudin namu man yan. Asa to takas. Oh lo. Gabe. Songoni majo. Asahatan na matulang. Hamuma. Hanami lumaginuman kamu. Amang namalo nami. Tinahuin na mula tiyo binay matong ito panuhatan. Bain masih tiyo-tiyo apehom matok tuha sahatan. Dari betul horas. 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 Songoni ba dihitap hamuna tulang nami. Mangulum maju hamuna di tempat nok kusa di hok kami pe ma jumpa tiki masih panganok kita jasonari huju hami ma di hamuna hula-hula nami pangolian ima maraga manurung boru bere bebere asa marna tapak maita di poguni alaman nemang boruta tarlumobi ma dihita poparan yo putan narasaon nadong sian kabupaten Samosir doh dairi asa Roma hitamang, anak ni Dainang, anak ni Daupung, Roma titason, suang songoni boru ni nairasaon, pinasa jos, tuhita, nadong di parbuluanon, tarlumobi madi simatua nami rajai sian lagan, Roma hamu raja nami di siamun nami ma parjong-jongmu. Nalia nalulu hami pinopar nyopung nami toga manurung pinopar nyopung nami si raja nairasaon narosian huta si bisa naing manortor di poguni alaman nemang buru nami raja nengkulan ada orang samanotor hami cumulo hami marsetabi asa tangat do botohon jari-jari nai marsi gajang-gajangi molotung adong amang raja inang sori pada di padohan nami manang di panotor nami na hurang manang nalobi jumulo hami marsatabi dohoto di hamu amang pade musik namalo ko amang boro langsung mahami hami ma mangido panobuno monay ale motong na langsung pe masuk rajai dos marho ase sudo tiki
Gabi. Oke. Tamu-tamu hamu maju hami amang. Olo. Jai sogoni ba di hamuna para musik ngami. Dan Allahumma puguni alamam ma raja ni hula-hula nami maraga manulung dok karobong asal huna baik damang ma panomo-nomo nai. Ya. Horas. Horas. Mula tema di hamu raja nemang boru nami. Gaebe tulang. Di hamu pada musik nama lo. Asa marataran nabi dak kami si matua marga manurung. Doho robongan. Jumolo jo amang. Pasaha pita-pita nami tua mata nomor 2 de bata. Anggia di pasaha saluhu tang yang nami. Dilehom maroha dame. Di pinopar nyamang boruon. Dilehom magogo. Tubudian nyarion terlumobi ma dilehon arina tiur sahat tu nama nuatto namang boru nami anno bajo amang alu-aluhon jamang alu-aluhon ling-ling tagading mi amang mulai ate mamang raja jadi songone mamang boru gabe tulang gabe dihamu par musik nami idok na tua-tua siatur mula-mula siatur mula topa mula ni nasa jolma mangarerak baju amang dihami godang mula-mula godang soba las di somma godang liat las di son hasasa ni harbui napir tu raja nemang burnan bain amang bain musik ido horas ma amang bur masuk kita horas ba dia mana raja ni hulan nanti horas lihat tuh pasahat sarwefir. Ya, langsung may pasahat. Pasahat na puro, pasahat. Jalo. Isan. Ison. Ay dia para Do. Satu tu son. Satu sang. Yan. Iya. Pasahat. Baris mahita songonon. Depak ko namang burta. Baris mahita, baris. Iya. Oke, di son maraja ni hula-hula nami marbalis. Ya satu son natin naik. Oke. Baris 5. Baris 5. Baris soba, baris 5. Di son marbalis. Iya. Pajolo habu, pajolo. Oke, sasia iburi. Tuson barbaris, tuson. Horas. Amang boru na burjuon. Opu anak ido. Adrios Doli. Opero mahami. Songon. Napaula ho sa loja marhite. Namabuan harbuin napir. Tuwado pamuna sa luhu na. Hatani oputta si jolo-jolo tubuhido pasahaton nami to hamu amang boru. Gabi raja nami. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna luju-luju ma di hamu akan ang panamotan. Matutu. Asa sahat sulu satu botiane 3 ras. Nung asahat. Hami si matua muna pasahar buipir di tongan ni mga jana. Sahat mahamuna sa luhu na tupang gabian. Satu parahorasan tong-tong ma di ramoti Tuhan. Matutu. Opung Doli. Raja Sialagan. Dok mahatamu sauti hatani harbupir. Sada hatamay tatulang, gabi matutu jala horas. Buat di boru nami. Gabi, mulai ate matutu jala horas. Aku ninauli, aku ninadenggan. Adong di buah kami harbu ini holong. Marhite ulos sitanggorabu. Gabi tulang, gabi. Di pinopar ni amang boruon. Pasahaton nami ma ris sedebi. Atur jongjong majo
Mulai siya non. Mulai siya kangan. Si nomor 2 Iya. bawa Barjolo sudah. Bawa Barjolo sudah. Ma dihita dengan dua-dua teh paniroy. Asa tabuka makan berjalan. Upang ido kami ma pangulan ni Huria. Asa Roma nengakon si panganon na adong dison. Roma momang. Pangulan ni Huria kita di bagasan korniama dohotana doton di Purbodia. Amin. Ale Tuhan di batama nami mulate Tuhan upasatami tu adopamu. Marhite hipason na zolhami di bagasan tikyon. Alaniala Tuhan nang pin di bagasan sitawanok kami. Iman ang matua sada ama hinahulungan ni rohanami siya tongotongan ni galorkan ni bona hasuhuton nang siya tongotongan ni huriam. Alaniala Tuhan. Paso-paso maulano di bagasan dami doso nang ni roha. Padahal Tuhan akaragam ni paramarahan doa kasonggo siya tongotongan ni ulaunon. Jalan marhite di bagasan tikyon ala Tuhan. Rade si panganod do sinumon pinatupan ni asi do holongmu. Pargogo jala paso-paso manala Tuhan. Asama korong gugun ni baru tahi pason. Marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin di bagasan korniama, dohot anak, dohoton di Purbodia. Amin. Martua mangan. Jadi songoni ma di hamu perketeng rami layani hamu ma keluarga ta si hota sa sului marse panganon. Mulati. Moloho ito unang menek roham perpudido hubay kami ulos tuho asa martangyak kami no tuho da dihamu bere nami napitu tulu bawa opak buruk pos rohani tulangmu di pudian ni bapaon ikolem kompak doham da dang na dakku bawa to nasa kompak kamu alai ho Marianus bereng anggim geleng-geleng do piate marhitei di pasatami tu ho do anggi ibotomon ulos sitang gorabu asa anggiat mangido hami ditangyang nami anggiat di pasat debata tangyang nami asa balitang pagabe tumudak kos sita doan arimu ma gabe molotong tok kamu marsi Paulo saha solo satu botene 300 pasatami ulos sitang gorabu asirohan itu hatta diului saluhutang yang nami datong tok kamu diramoti Tuhan amang pada musik nama lo asau pasatami pasu-pasu nami tu bere nami saluhu na bay namang nauli-uli na ima bay namang atur togu oke marator lah marator maju sompa tulang sompa iya hadiah masuk balik Togu Boru si nomor 2 Togu emang udah Togu ya Boru si nomor 3 Boru siap kudan Horas Idia si Adrios Pahopu Panggoaran buat dulu buat saran sahaton nami ma ulo si tanggora butuhamu asang giat sahat songon hatan nama tua tapulan di si bagading di atas lipat dingdingan horas dohamu namar hamaranggi molotong tok kamu marsi pairing ini bae namang godang nanda uli-uli nai bae musik Togu langsung Togu masuk Amartino Dohon ya Togu Ibotona 2 naik ya Togu Horas
namang boru namion, mulai siya na maruzong sahat to na taswat to non. Di ba ini asang giat dilehod de batago go di hamu pature-turehon sa luhut ulon ni poparan to ganeng gola do si Regar pasahaton nami masada tu damang maju madamang Ay dia manikia, roha manikia. Fine. Asmar wa mama. Horas. Gamanurung. Gom-gom sa luhut pinoparmon. Huboto do dinggak ko marparumayan huber parhudul munay. Molotung sudah pe mas muy baik kalakon dapok mudo haduam musay. Dan baru duson pasaton nami ma ulos si tanggo rabu tangyang nami tua mata nomor tua di bata ador haduk ka patogu-togu lobu ador hatiti patobu-tobu horbo. Nang saur matua mahona baru pairing-iring pahop pumon satu tu namar nini satu namar nono. Matutu. Ba musina. Mula temai Tuhan inang sehat doho terus parusurus papau sampai tinggal kodo inang karejom 3 tahun bapau ni russo memang inang isa mosir piau manede donia ni luku terus mabayaku bohim amang teh nasit ni bebereku na sasakangani ay baju luang gina HP Romu sesait, hola mangurusi hoinang, dang fokus beho mamikiri dia na husan huso, bamenang, martinangi matuan debata, sayang gia mak, disadarion, ditata mak, manang sodia pe, natabain, hubapaon, saya martangi yang mabapa, tumi bumaro, si roka mudainang, bama iklaso mabapaon inang, nuku begega bersihan oma, adong doin na lobi sa jopo pinsan ni rumah sakiti, daku hata. Dangi berek ko, dang adong martinggal hata bapak itu ho. Hape nga ho sa ilamaon, parusurusi meng nasongod dia hasina, doh kasar ni hata ni bapak tu ho. Alay maklum maho denang, unang iparbagas sokoy denang, asa dapo pasu-pasu ho ola nyo denang. Oke mak. Nga nasa lilingon nga tulo jawo nangurus bapay. Mula opong madok sangon holong mi mabain sangon holong no bapay mabain holong woma unang doro hamuhan no maon nang peboro inang boy do no akahibotomi ata nadinggan molo ay do ko nakaibotomi do edami dang busongoni inang dang busongoni ito ekosoni do ko namdenang da say letwani may ho sirokan ito di humatok mau dapat tarokat inang da nang pesongoni bapon nang law molo songono taw ni kawe ko roha misude denang da las maram denang da Ipetutudiho ito. Nian opung neng doho do nak kinalay dang tolak biawin nada. Neng ideon na doho hamu sude. Dang tua mata na mertua de bata asa anggiat makirap sian na daw rokat nito di majo sian na jono. Di tahun naro pos rohanami iko marulaon las ni roha may tada ito. Dang porlu mamora. Asal maburjuda ito, unang say sude pilit iko mamora daw. Jalatang boy martopa sa baribatangan ito. Asa buyu rupi hoak kanyon. Ito modda, posrohan namin. Amang pademusik na malopa, pasaha ulos to nito dimahami ang giat. Dapo siroka nito dinibere namyo, bay namang
Sahala raja hujo amang. Jakon. Ator. Liaton. Toluhani. Ido. Sahalinay. Sahalinay. Mula Tucson. Bye. Horas. Jadi songonima mula maho ito. Ala torok dohami raja Amang Boru. Gabe tulang gabe. Sikak ni Si Marinus. anak siak kangen maju. Iya. Si Marinus. Iya. Ada orang susah tulang mengiduti kami tuamu hanami narosat toba. Ala kebetulan arong di sompungan ni opunta raja Nerasaun layon masuk ke tupunguan. Aso pasa jo pertikenon tuita kena marah-maranggi nadong di luaton sama kata kamu apa sih dulu songoni mana mau latih madi Tuhan satabi madi pungguan nomor habuk ni roha dia Amang-Boru nami bona suhut nenggolan do saluhut namamu siregar do akaburuna itu dot tehamu kabere rodo hami dongamu nasa punguan napabuahon sisada si taonok kita ima dinang merguling matani hari di lekon molo tumpen no songo dia itu nabu terpasat tami sanang karadasari didus nerohat tadi bolo nungan no di jalaho acim matok susirai togi may tugula. Matutu. Ditabani tokku tabani kabaribamu don non. Molo sa kami lo hulam pas dosong na dokon ni abang pertua. Paritian nami manupakiamu pasaton nami manonan. Ulus itu rabu bolo tungpe tu bere nami sakaran tuamu seluhuk na bere nami dus maramu na ite. Jadi nami. Nakaning aku parahon tuamu kawuru nami dok naboru nami iboto nami lain nami. Adong nakat kubereng di papungu-pungamu. Asal tok kamu hatarading jan nanaing nai papungu nai baru benos di pasat tok kita. Songoni ma di pasat rohanami tuamu boru nami. Songoni di keluarga Nenggolan. Rodo hami na tulang boru bere ibe bere nai rasaun na adong. Parbuluan si marlobuk hari arapitu. Molotung sangunipe anon natulang do tamu lae na boy pasaton nami malasi marohamuna ido pe anon na boy upapunguhami jadi ba hatakon pasaton kumajo tu hula-hula nami na resa nadong dison ate sonari to pasaton nami on anom Amang-Boru na basa asa martang kaparjori begitu anom masuk dahangon bisa masuk madot tawi hula-hula muna narong dison songoni ma selanjutnya tropita mawak mulai tema dihamu peparannya puta nadong di hutaon dohotona dorang sosaha nakitulos holong upasaha majo tusimatuan nami rajai sialagan songononin natulang parpunguan mabenon ni tulang sada ma parpunguat tu anak sada parpunguat tu boru sada parpunguat tu pahopu tulu mate tulang. Gabe, Amang. Maju tuson. Togu tulang, togu tulang, togu. Boru.
Ruson. Bahopu. Darius. Bahopu. Oke. Horas. Jumajos si Marianus. Si Marinus. Isun ma, isun. Marinus. Sok kamu, isun. Doho ito. Buah Iya. boru nami. Doho namu hatamu. Doho namu hatamu. Iya. Langsung yuduti ma. Dihabirang. Gabe. Oke. Pada musik nama lo. Ya, Yudutima. Pemparan Neoputan Narasaon. Kabupaten Dairi, Kabupaten Samosir. Boru bere bebere. Be, tangga dong be. Togu dah. Togu. Togu mah, togu. Ya, balas kamu tuh dalam. Toruson. Iya. Majalang do be nomor pariban. Halo.
Raja Amang Boru, Raja Nenggolan. Songo tadani holong nami Tuhamu saluhu na terlumo bima pinopar Amang Boru nami. Asa titit na tinopa golang-golang bay pangarahu na. Moltung songo ni penabu di pasahat tami. Raja ni hula-hula muna marga manurung dohot. Paribab muna saluhu na. Asirohan itu hatta di gohi ma dihita pasu-pasuna. Matutu Raja nami. Ati ong nahurang Amang Boru radedo pehami. Iulus torok rabu, perhatian muna pasahaton dak kapasu-pasu akka Raja nami. Menutupe akka ulus torok rabu, ulus na gajang. Gajang matutu balita gabi, gajang balita horas. Di soda ka na binupus nito di naman tutik ka arena mangiut. Di pudi-pudian ni damang na sari matuon. Do di hamunak ka pariban nami. Kuputo hamdo takas dak kapabenam munay. Asim matutu rohani Tuhan. Asim may tu gula. Asim may tu sira, tongge may tu gula. Pakyon ni dahangon tutik ka arena yang ro. Alay marhiti-hiti pabenam muna. Ita betuhat tamba di hamunak kapasu-pasu. Sige benanula silun na penan horas di kahajol mau. Somoni mahata silohon nami itu hamuna akka paliban nami. Taluy ma di tulang nami di hula-hula na namion. Di pasahaton pasu-pasu hamutu no nakapahopun munon nggia ma ape may itu si majujung na tuat barana gabe si pura bagal may itu na sida tutikya ka arena nengro. Jak kala nami. Gabe di basa tikyon dinalahoro mahami. Marasoba, maradupok ka muna Raja ni hulun nami sa luho na. Alay si dohor nami ak Raja nami, dak suda pulong ng sosakot jadi palia. Dak suda uhunay marasoba, rupak kamu hulun nami sa luho na, napyak ka pabadan nami na sosadia. Jadi Raja ima barisan na, asaro kami marasoba. So mani gabi ma di hamu Amang Boru nami. Gabi tulang. Raja Nenggolan. Gabi tulang. Nung atong lasrohan nami, maminggol padoham munay. Amang Boru na burju. Ada do uhum di. Toho matutuhamu anak ni namora pahop. Si boto ada si boto uhum jala pahop pun ni namora. Nung ngados rohanami sa luhut paparan ni dopung narasaon do boruna. Di sobba-sobba munay nakin Amang Boru jalohami alay. Molos ringgi si Tio Suara hubaulak kami matuhamunay. Juhu do si jalon nami dohok mual na Tio. Do 10 jari-jari pas 10 sada si majujung. Las marwani Amang Boru nami. Song ni mangados rohan nami. Maulate ma di hamuna Raja ni hula-hula nami. Manang buhabyak ka Raja nami. Asasahat ak kapasu-pasu munay. Tumiotok ka na binubus nito din mo sa luho na manang buhabyak ka Raja nami. Masoba do hami 10 jari-jari pas 10 sada si majujung. Menutup pesongodian no nakadalan soba nami. Las marwani Raja. Jadi doon nga si dohon nami ka Raja nami. Jadi maksud namin di si asalam apek kapasu-pasu itu kaninon na binubus nito din mo noon. Pedang pole na orang nami situlah koni Raja ini las merahoni Raja songoni mata Amang Boru Raja Nenggolan. Takas do pa watahon hata nami. Molo 10 jari-jari pa 10 seri si majujung. Doho juhu namar saudara. Doho mual na Tio di pasahat tamu nung atong las roha nami. Ima ulahok kamu Amang. Dos marohat ta. Kamu ma akan hobar tusor. Dia munda para bosik. Lahor borhat mahami marasoba tulajan ni hula-hula nami sa luhut na di basa tikyon bay ma godang sobay. Senon.
Helanami salomu Jabar. Iya. Jalo mang jalo. Jalan merdom tusi upasahat kami do ima jabar juhud nama saudara asima totong rohani Tuhan melutup pesongonya kerajaan kami nabu jabar di batu bahami tangyang munai matutik ya karena mangihut asita Tuhan jahami akadali nak kapasu-pasu songoni ma dohot aik natio na upasahat kami di masa tikon totong mamatangnya kamu asa tudolo kami dabotan japalan nalomak tutorua kami jabotan mual aik natio kinak kerajaan kami kebutuhan doh beda kami do takas tangyang muna pasu-pasu muna ima tubulu nami sakangani asima tutong rohani Tuhan tangyang munai majakom ma Tuhani tangi homai asima tutong rohani Tuhan tibu marabot sirok kami todini bulu nami sakangani ima bere munai nagabe sirok kami todina naulo pasangapod di bata do naulo pasangapod dak kana torasna dan namarawan pangalaho di bagasan hapat tunon asa dotong dapotan ngulu na sida tutik ya ka arena dengro isongoni maraja dami rohonai mason hati na tua-tua dia kapangapuan na kapasupasu na pinasaha muna tuhami asa tuturumin na duhur tioy man nalote salhu na kapuda kapasupasu na pasaha mu tuhami taluoy man yon akanani busul to dumunaon asima rohani Tuhan unang may buba unang may mose sidok boti maraja dami adorang suwalu siamang boruate dihamu pinoparni daupung masailas situtu rohanami ima paparan ni daupung toga manurung naro sian Kabupaten Samosir di siala dengan nibasa munai lehet uli ulaun ni amang borut tanah burjuon di baik kamu sayang giak ma di pasahat amat tanah mertua di batar sada ni roha di hita roha dame di hita asang giak boy hita terpasu-pasu pasahaton nyoputa nomor 2 di bata nomor 2 di bata ati adong digijang ni moliate pasaton nami do dihamu salu na anak ni dainang anak ni daupung moliate do nabuhu pasahat tami botari rapak manaruhom mahita diamang boru na burjuon jala rapak takok mahita tutongan ibaga sate amang udah do amang tua salu na songoni ma moliate ma dihamu amang boru nami Raja Nenggolan. Gabe tulang gabe. Nung atong upak kilalahok kami nakin dinaro hamu marsobba 10 jari-jari pasapulsada si majujung laos di pasahat tamuju najagar mardongaton muel si tiyo-tiyo. Anggi matutu tangyang nami tu amat tade bata takok kamu tudolok dapota muel na tiyo tuat tamu tuturuan dapota napaganalomak. Lomak silit juangin na lomak sopola ni babuan. Manang tu dia hamu pinopar nemang burukon. Saya tu sima hamu dapota pangomoan. Asa tua namar halto ni agata di garda rubian. Horas mahami hula-hula muna na majalo. Suang maradi ma dia mang bur namin na mga lean. Sa sulu satu botian 3 ras nung asahat adat di pasahat tami tu hamu raja ni mang buru nami. Luhuk mahita satu panggabian. Satu parora sa tong-tong di ramot itu. Mulai ate ma dia mamang buru nami. Dohoton, dia mau par musik nami. Asa tinahum wal tiyo binatu panuhatan. Baik damang si tiyo-tiyo, padumu tu hasahatan. Horas setuluan. Horas. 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 Jadi di bagasa tikyon maningiro panutulo mahami tuhamu na dongan namin na tua-tua. Buhara dyan nami. Masih panganon na mado hasuhuto manang nabudo pe johon nami dak kahula-hula. Songoni majunungan suku-suku nami tudongan na tua-tua. Mula tema. Gabi ma. Dihamu keluarga Nenggolan di bagasa tikyon. Rodo kami siat tongtongan di lingkungan Santa Elizabeth bahwa sana
na turut berduka cita kami di parmuting ni damang nataholong yon. Pertanga kita hamat tari bata asa anggiat na gawe si parjab barimana di tangas siya bunday. Na mengurutu si makang sesudo anggaran lasarta di tongong-tongan di lingkungan ta kita ro na patupaho lato kita doy. Unak pitu akang asa akang diri na huarupan ni bata asa totong diramoti hamat tari bata akang. Sautik hata sidohonon sa tungo-tungan ni lingkungan Santa Elizabeth sidoboti maulate. Hatay hatataban. Kasi pasata mi si pasaton nami banamang nahubar kusi. Panggiluhay matong panutudo na tua bahade hamun na tua nangami abu totong dilanjutod dak kapanggolawan yak kahula-hula songoni majo sukun-sukun. Bolo suarong biyaka keluarga na marhong roha aboy talanjutod ulaon songoni ma panirosyan na tua maulate. Maulate. Je songoni ma dihita hasuhuton isom mahita sa luhuna do dak kaburu asa talanjutod dak kaulota asa tajo dia kapajuan yaka hula-hula. Jadi hujo huami memusai. Hujo hami ma ema hula-hula bonatulang. Hula-hula bonatulang sibolon. Bonanari sibolon. Inna rohanami ala sada do bonatulang dohot bonanari sama-sama sibolon. Desudohot tiki bulhami madokon sahli masuk mahamunak kalazadami. Bonatulang sibolon dohot bonanari sibolon. Sahli masuk mahamunak kalazadami. Sesudohot tiki songonima jojo nami syakasuhuton. Tuhamuna bonatulang dohot bonanari. Sibolon dohot bonanari sibolon. Beda bang majo panomonomon nai. Saudara Jaima. Maulate. Ba inaro songono ma ngaro. Pasat lihat nate. Tak iso ma satan ni nami. Oke. Sabi mga lihat ma. Sino na satan so taparikas. Iya. Jadi emang parmusik namin. Ay. Ngaro mga lihat. So lihat gawi lihat horas tok tawang baru namion. Ay memang godang lihat-lihati. Baik, musik. Maju, maju. Terus coba tulang, terus. Oke. Iya.
langsung manatulang, langsung batusan. Sama pasojong bu rajai, damu na rajai, sama mujong-jong. Iya, sama isu. Oke. Iya. Gabi. Ya sahatan ni huti-hutinya karena tulang mah boras songon boras pir. Nah boleh terbaikan songon ini mah sahatan na. Jadi naruh saya firma pok tiba persalwa firma. Todi. Oh dini kalang bernai. Dulu mah dapat anak kapar sabotan. Matu tulang. Majuang mo sahatan ni boras pir. Gabi aja dah misali mangapu menok kami. Oh lok hang baru. Oh lo. Jadi naroha. Ibaga satu ke. Roha bisa bola tulangmu. Jalo saya maksudnya. Nah. Iya. Gue terbaik kami kang urusan ulos si Rabu. Mereka betul kang baru nami. Sesuai doh tonggolaja na borongin. Oba ma siap bona tulang, oba do siap bona nyari. Oh di mah. Oh lo tulang. Raja. Sesuai do raja na borongin. Mau latih makang baru nami. Jadi nang mapean. Ale paupu. Nungan yon. Nyon. Nyon do bahopu. No sada, tu sosada. Nunga pasopat. Jadi bahasa tekan rohani siap bona tulang mulan lungain tang baru ngala pasahat ulos cito Rabu. Marhitiom ma dihamula ngapinok parnilay namyon. Sehingga lihamu kanan ni ulah simel kapinan. Dulu mah kapar sa ito dihamu ka berenam sa lu. Matutupong. So ni memang permusik nami. Kami nang pasaton ulos ada holong tua ka berenam yon. Ba memang na parhusi. Musik. Saya ada tuson. Togu. Togu tusan. Iya. Upasahatay matubunan ni hari. Misian pajuom mo ma bonanyari alay tersopi ke pihami ba las marohamu bonasuhut Maulati. ka ibebere nami boto nami salu na kinoper ni balay namin. Maulati apung doli, apung boro. Jadi nakin nunga dibain haha duli nami ang duli nami imasongon ba di pakatayo tanaborngin. Alay hami pe tabahadli. Dang nama pala upamana ba adong akka na asing alay dilas roha nami ibuan ba amat inatadoli do nakin songon akka silas ni roha jadi si dohonon nami tuhamu bona suhut ba palos majolo siya kami hasutun sa 5 pangiduat tuhamu bona suhut. Maulate ma dihamu na pung duli nami bona ni hari. Songi ma dihamu ba bere nami sa luhut na ginopar ni lay nami yun. Rodo kami songon di jojo muna bona ni hari. Jadi sila siniruhan nami tuk tipispe manang kapal. Sa gudang ma ni pasuna. Matutu. Songon na yun na tua-tua balitang mapagabi tumundal sutador. Hari muna mahujulan narion say sotong mahamu Marsi Paulolo. Matutu. Sa ni solo saha matubortean. Nunga saha sudibig kamu. Ba hata kananinggan dohot akka ulaon si Raja Batak.
ba sa matu panggabian. Matutu. Ni majola hata siya kami ba upasa tami ma. Musik. Dia pahopu. Dia pahopu. Pahopu. Togu. Pahopu, dia pahopu. Pahopu. Saranay. Wala. So. Iya. Oras. Adong beta bama kaupung. Ima. Barang beta bama pung. Asa wapu hami. Unga be? Ima. Soni makang Oke. Soro hami sab song nama moholi kabere namion. Jebek amang musik na par si songoni. Musik. Maju. Oras. Pagkamuna di basa tikyon, alay malutukpe, songoni, dalan ni sobanami, las marahu majalo. Songoni mahata siya kami, je songoni madihita suhut, burhat mahita, dinalah marasoba tuhita tubunan ari dohot tubunan tulangta. Songoni madihamuna para musik ngami, dinalah burhat kami, marasoba 10 trajari, pa 10 trajari si majujung. Tuhula-hula namin sa lihut na tutulang namin. Bayam musik na nalaho si tortoran namin. Musik. Ya, channel.
Palpasa. Wesi, oke. Bolo ni Bona tulang. Iya. Oras. Masa biar minum air biasa tekem, kamu mak tinahin namual waktu yo. Sa pangatan, ba ma siya tuloy do asatan na, nang pasi nami. Horas. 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 Jadi hugol hayo muse ima hula-hula ni akka namal hamarangi. Hula-hula namal hamarangi Parjolo Sinaga Sibolon Rumabea Dohot anak kinosadanayot tahe. Hula-hula namal hamarangi on. Manulang dohot si manulang. Hujuhami sahalnay hula-hula namal hamarangi ima Sinaga Sibolon Rumabea dohot manulang. Tikyo no pasatay matuham makatulang. Isom man law si pasatami ulo si Pirnito diate si suya kake si pakatata. Oh tulang. Law si somma di diati hami lain nami na Parjolo na nyala ni Tuhanon. Oh tulang. Law somma jojouna law somma godang liak na baima di si amang parmusik nami. Musik. Pasahama na tulang, pasahama. Okay.
Horas. Hula muna Gabi na tulang. adong di luaton. Gabi tulang. Molo pe songoni si tiobon ni akan natulang muna. Songon na mangido mahami hamat tade batay dalan ni tangyang nami matongi raja namang boru. Gabi tulang. Otik sosadia si pirnito dinabu tarpasahan nami di bagasan partikianon. Asa dapok matong dohonon ni sinon na matua si dohonon nami. Pirma poki bahul-bahul maparsaboan. Pirma tok saluhu na terlumuwi ma keluarga ni raja namang boru namion. Say hutabba na matong dihamu pasamotan. Matutu. Si tabaninya ka raja namang boru sesuai akan ang taulahod ya karuru ni paradatan. Nampi akan ang tahatay ibadalah kami lasmarohan namang boru. Jadi songoni madihamu saluhu na keluarga marganeng golan. Damo matok son hatay na tua-tua si titik si kopak golang-golang pangarahuna. Tungi dia ben noni piyakod dalan niya kapaso-paso perhitian sian raja ni hula-hula. Sesudah mahamu dapat tanuli. Matutu raja nami. Jadi songoni mamang boru yang go tangyang nami perhitian pasato to tadi batay. Hamu marah majauho namang boru. Iya. Akalay na basa. Ala posodo pe hamu. Anggiak matang yang nami hujuluan nyarion. Gabur matong tano ulaw muna. Tinading ni lain nami nasari matuaon. Matutu. Ya kana bersikolah totong matong di pasu-pasu Tuhan. Anggia atong tarjalona aka pelajaran mata ni aka guruna turo hamu nabi marhide ya katang yang nami raja ni hula-hula muna. Unang iberek kamu nilai ni ulos. Mulai nang petik kamu nilai ni ulos rohamu tutongan ni bagas nami. Alay oddo habe namar dongat tangiang aka bere hujuluan ni aron. Las roha nami di si gabur tano ulo muna na soda butak karejo do beda butak karejo ma pepeng matong dak dan saya cari magodang moni buru-buru magodang ijolo muna saya hak ma molo pitik sono ni pasat tami ulo sidoro rabu las roha muda bereda ulo tulang kalau mau lihat oh songoni masuk na songonon ibita musik meradalam menasida oh lah hasida mangalap tadi rasa songoni oh baik mamang par musik nami asal pasat tami pas-pasu oke. Jadi berdalam mahamu, anak do pahopku, masuk, pahopku, pahopku, iya, sahat nauli sahat nadenggan, oke, orang. Jadi songoni mamang baru. Gaya betul angga. Keperhitian di pasu-pasu nabu terpasahat nami. Lasrohan itu dimuna nang lasrohan ibadah muna. Yakka urut ni siswi yakka nong tahata yakka tonggo raja nyamang baru. Adong ipatu pahami son. Gatina boraspir. Alelas man rohamuna marhiti ampul ibasat tami molo ibasat tami non tubo nasuti lasmaron nyamang baru. Gabe raja nami gabe. Songoni masih dohonon nami asa dohonon nami matong hatani yakka pasu-pasuan. Tibuin na tiang di rumah tiba matong tiang di sopo. Dihamu akalay nami na uposo. Unga tung tibu umur nilay nami yon. So tibo matong dihamu umur ni na uposo. Asa doon padua lihami mamusay salhu na mahamu tinading nilay nami yon na parjolo dialak di Tuhanon. Asa doon nami pinatiko kujur may ito pinitabian. Hudiyatong mangalak kasalhu na hamu keluarga margadinggulan. Sa totong mahamu dapota parsawi. So ni masyak kami amang baru. Asa sahat na uli sahat na denggan. Bay magodang pohol-poholi. Asai pohol hami raja ni geleng namion. Bye musik.
hamuna para musik ngami. Denalaho merasobahami tu raja ni hulu-hulu nabi salhuna baima musik na khobar tusi. Ya. Horas. Hami doang baru. Oh, Sasa- mau lihat udah. mah di Tuhan. Ala nung sai hami namar hula namar baru. Tinawin namu al tio di bait tu panuhatan. Baik godang si tio tu las padomu tu hasahatan. Saya 20 horas. Jadi kamu abang baru, nak baru buat kamu on. Mangihut Si dua tusi toh. hujau hai ma hula-hula ni anak majai manang hula ni pertali-tali. Na perjolo lubabedu, na perduahon alitonang, na perduluhon si hotang. Masuk mahamuak karaja nami. Hita dison. Songanima buah-buah di hita na maramarangi sa paparan ni puta. Si raja ni pos-pos anak buru bere nang iba bere. Roma ite hita tuson. Bugun ni alaman ni raja ni amang moruta. Songanima buah-buah di hita na maramarangi. Pasa taima di hamuna dongas sa pergelego tu marganeng gulanon. Hita na maramarangi. Kela nami amani atrio sate. Oh lo tulang. Di baga seperti kenuning rohami itu pukul di alaman muda markiteko nang di manggulingari raja ni amang boru nami ima opu atrios doliate. Oh lo tulang. Rohami di baga seperti kenon kebuah kami do alebek kerok mi atunya panomun-nomun na sesongon na sikok ate. Oh lo. Gabi raja nami gabi. Pukul dalam raja ni hula-hula nami ima di hula-hula ni anak namar tali-tali baim ma panomun-nomun nai. Iya. Iya. Horas. Jadi mau lihat mak, perjul macam hamil tiap kepada sidul dia pasal apa pertikian. Jadi mau lihat mak di hamunan raja ni amang boro nami di bagasa pertikian no di nang roh hami tu poku di alamar muna namar hitehud nang mangguling ari raja ni amang boro nami. Hami pihak raja ni amang boro. Roh hami di bagasa pertikian non buat kami do di damiang nami songo dalan ni ru damiang nami tu hamunan raja ni amang boro nami marganeng golap songo baraspir. Alai di bagasa pertikian non upasat kami isom magodang lihat las isom mapasahaton baraspir hami te raja ni amang boro. Gabi raja nami gabi. Gabi. Amang nawalu nami. Oh sian, para nami do bete. Oh iya. Pama amang namalo nami lapas aton baraspir tami tu pargal lengon nami on marganing golonon. Pam namang godang ne. Bolo nami, tomo-tomo habu. Iya.
Bagasa pertikadon dinang rohami tubuh ni alam muna nomor sangat nomor 2 si gom nasa pagi sinaon. Rohami kerajaan mang boru pesahatun boraspir. Songon hatani nama tua dosul sidoron nami asapirin harato pining tabodo yakut ni napuran asapir mato demuna salhu na pargalengo nami warga nenggoran lucu-lucu manang dalan ni akapangomoan. Bola petrus songon ni sakata ni hatan ni boraspir. Siak kami hula-hula muna marga luba batu. Las marohani badan muna nang las marohani partode muna. Songon ni matani boraspir siak kami hula-hula muna marga luba batu. Maulate. Pasat time adita nama marangi. Jadi soni mamang buru. Gaya betulang. Songon na pinasa ni akka tutur nami di hani akka sisada hula-hula muna disoro hami songon hula-hula persiat ni isor hela nami ya mas sadel di haroro nami naing pasahaton hopar tuhuti-huti ni akka natulang muna. Molope, saya ada nakikatan nami di hopar ni hasahatan nami nong saya mahami akamang boru. Jadi songon harbu pirna hubu asat kami sidohonon nami asa pirma boki bahul-bahul pasalongan pirma to di muna salu nawang boru nami nang soni binopar muna jomu ma nang aka pasalongan. Ma tutur aja nami. Partikino tuhamu dang duli. Jadi maulah tembarajani amang boru. Anak pasat tami songot dalan di tami yang nami masong beraspir. Sahak mamu saya tu ulas nang tahatai dina Maria Raja kemang borate. Gabi raja nami Nang Maria Raja hitahu atai kami yakka opak ma ulas na pasaton nami. Alai syak kami panguliam muna hula-hula muna marga lubab batu jelas do anak syakangan ima Ahmad ni Adrio sela nami ate. Iya. Parjolo sahani tu boru nami ma baru tupaho punami ma. Baru na dua dai kauma mangatur namang boru. Mangihu boru nami opu doli opu Adrios doli. Di bagasa seperti kenor rohami hula-hula muna marga lubab batu. Buat kami doa ka ulos si pelas rohamuna kerajaan kamang boru. Bola petuk tipis tak sia tahun hafal dang pola si pujion asang giat wari akan namang iton. Pasu-pasu na godang ima rohamuna tong mapesona. Di bagasa seperti kenor ning pasatonon nami ma. Tuhamuna salihu na pargal lengon nami. Las marohani badamuna nang las marohani partodio muna. Asal puasa tami sa upit hami godang na alay roman dok kamu mangalap upita godang na toroham ate mangala ate. Oke. Langsung dilihat ton. Amang namalo nami. Neng pasaton ulos si torong rambun na mahami ito pargal lengon nami on pajo godang na nahuparto siya mang. Bain. Roh mangalap pa ini ya. Ya, maju, maju. Maju. Iya. Iya, lanjut. Masuk. Masuk. Iya. Alap. Iya. No. Oke. Iya. Oras. Jadi maulah asa tubuh main nasi borang-borang di jolon di tapian mananahu diau mangalaka sahuna rajanya mang boru nami sahusima dapotan yakka persaulian. Songoni mahata syak kami hula-hula muna marga lubab batu marga mauliate pasat kami di hitana marangi. Iya, asa sali mangapu hamil. Iya, gabi ma jal horas. Jadi sangonom mau rasa mang boru di tersingok di haroro nami sian hula-hula muna marga si hotang. Irohan nami ala opak do sesuai tonggo raja. Akka natahatai asaroma jo hela nami nian tujolo do pahopu saya buru nami lumo bima nang hela nami di son. Ada orang sau pasat kami uloson pasik kopon nami songona di dok denda tua asa balitang ma bagabe itu modalos sitaruan. Arimuna matong gabe alahu berek kami doa makamang buru marsi paulolo. Matutu. Duk sauloson musik ter kalilikos ale. Bana bang perusik nami. Kosik. Iya. Iya haliatkon. Iya doktoron kalilikon. Iya. Oke. Jadi songonima nabuyu pasat kami amang boru di partik. Pasat kami be. Jadi kami torok sopi kadu kami kerajaan hula-hula muna. Adong doh kami songkat ini boraspir.
Bolo petung otik nak tahun gedang dak kepala sipujion. Asang dia tuari akan namang itu dapot dari dua juk pangatung akan di dalangan. Bolo pe di bekas seperti kenon. Di nama moholi hamunan nuk kami. Tu hamunan rajanya Mangmoro nami. Lasmaru hamunan tak Mangmoro. Gabi raja nami gabi. Jadi songoni mana malo nami. Ala neng Roma kami mamoholi pargel lengon namion. Asa dapo iya kena uli iya kena dinggan. Baik gudang naho partos yamang. Ya. Horas kami permeja bek kamu ma musik asapor hatame merasoba tulajani hulul nami saluhuna pasa lupa batu doh boruna. Ya lupa batu doh boruna. Baru si hotang doh boruna. Si hotang doh boruna. Ya, si hotang doh boruna. Horas. Parwata. Iya. Sonima. Jadi songoni mana malo nami. Ala no sikko pami menortor dui mato rajani amang boro namion.
idokon na matua tati bodo dolok simbar jarujungin na boy do panata-natapan. Bain magudak studio los apehom matu hasahatan. Bain namang bain. Horas. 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 Jadi ala noksol po siya nakahula-hula sa luhut na. Mulai siya na mamupos pangulian po na tulang po na nari hula-hula na marangkit hula-hula na poso. At ibuhado be daka todong nami at ibuha anong daka namar hulong na roha tubo na hasuhuton. Huli kami do betiki sa tokenay. Pay masosahat at tala sila juna. Sahat meta muse tu sima tuani boru ma. Sima tuani boru na perjulu libong. Sima tuani boru nakinak kaboru sa luhut na ate nakinak kaboru sa luhut na boru tubu boru nyapuan boru nyabing-abing boru namatua do boru torop bere ibe bere nungai nakin masuk besudi. Jesonare tu sima tuani boru ma, sima tuani boru silibong. Ananong jupang pajoto hita, dihita sima tuani boru asaro hita. Dua na anak king anon. Roma hita tuson. Malakahan kita. Punguan sari matua. Dihamuna hula-hula nami. Roro hami geleng muna margalibong tarlumo bima dongat tubuh nami boru nami bere nami na udah potami di perbuluanon tunggu songoni pe haroro nami akaraja nami marbo habenon mahamu adong saudi di buah kami songon gatini karan bunga nami ima di persari matuaun ni na tua-tuata na tahaholongion. Gabi amang baru. Otik sosadian non akaraja nami hula-hula nami marbo habeno mahamu asi marwani tuata seitupak tuata ma akapang gabian persaulian dita salhuna namar hula-hula boru tarsongon le tua ma akaraja nami pilo-pilo beruduk menna tu pilo-pilo jagar saya madihita nalungun namar hula-hula baru saya Roma tu naron akana jagar pilo boti ma ora jadi hula-hula nami ma tutu son nabba ti aparani di son tuhamu hula-hula nami marga marurung di bagasa tikyon ison rohami sematwani boru molo songonon sirak kita sia daging masak dohita alay tohodon do natar surati Kristus dohanguluan laba nang hamatian alay cara pardaging kita dang terima hita di bagasan hatani debata alay ni bagasa tikyon imana nong boarding ama nataholong yon takaso na nakingan agudang akahata akapoda ima aksongon akaraja adat do natutuan huta agudang akapaso-paso tuhamu nakahula-hula nani bagasa tikyon asoy nama tua ma ay marjulak-julak kaluar may siap batu jada tinahu may tutabu-tabu surya kahata na pinasaha ni amat taraja amat tahula-hula apyot tame martongan ijabu ma tutu songoni mahata sian hami moliate ma tu bere nami kalian pangurupan nami notik iya otik sosadia penonon asyok na tua-tua masjid siko pakolang-kolang parahuna otik sosadia na pisana nami songon sima tuani boru amat tari batama manggohi pasu-pasuna ma tutu pita rumah musik ngalo pasahaton amang pramusin nami iya bam mo sa musik tabu bigyon ale baga tortora be kamusin na
Oras. Ulus na tipis. Dohot perbuepir. Na dipasahat na kahula-hulat ta pasahat tami Tuhamu. Lasma rohani rajai. Mulai tulang. Iya pasahat ma. Tu si matuan iborut ta. Songone ma amang boru na boru. Lasma roham. Melutuk besongono tipis uluson. Hapal ma pinasuna tutikyak ka are na mangihut. Jisongone ma di hamuna raja nang mi ang boro nami. Nakin ala nang roham stop padupak kami. Hamipe tamado hami totong ro pasahatot yak kasabi-sabi. So para musik ngami. Ala nang ro raja yang boro nami ima toni boro nami. Marasop padupak kami akka hula-hula na sa luhuna. Ope borat mahami. Dinala pasahaton sabi-sabi. Tula raja nang boro nami ima toni boro nami. Bae ma edena na sumatusi. Songone ma di hamuna para musik nami. Hatan itu madokon ni tahu ek tio benatu penohatan. Bae ma si tio padu ma tu hasahatan. Oras. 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 Inarohanami sekaligus ma na tua-tua pemerintah setempat Raja Bius dohot panggulan di Huria. Oh lo, Bu. Goko si paimaun juju solution nung ari goko muha mi Bius nilutung sinaga si tumorang dohot pamarita setempat asadong delen nami manukuk kamu perhatian ni panukunan pasat tamu ma naporat yartu hami raja setumorang raja setumorang napatuluhon parmamang parsinabul partulatongan emarata gabi masuhut baru pargonggom ma ipamareta jalo ma amang oke mula mahmu tu tempat samamu. Jadi songonima amang su nami gabi raja nami gabi inong jongjok kami di poguni alaman namarapang namarjual si gonggom nasa isinon hami bius lutung sinaga si tumorang dohot panggonggomi pamarita dohot na tua ni huta sa pada dato di son jongjong dohami di son di poguni alaman non ipasahat tamuro naporat tiar tuhami ya peho dosige di atas ni sopo totong dami takas manise nang pinang boto. Buah-buah nauli, buah-buah naringgan takas samu makatahon. Maulate ma di hamuna raja nami salhuna. Disukun doh di sisemuna tuhami bona suhuto di basa tikyon. Ima di rok pasahat tami napurat tiar tuhamuna akraja nami salhuna na tua-tua dohot daka Raja Bius do karombongan na sa luhuna. Takas do sa nong taboto karaja nami titik-titik karenok salpu. Ima dinaong marujung ngolu
sadana tua siak kami ima opung andirioson laos di bahasa sadaro makkarajadami dupa tu pahami akka adat nahobatu para daton ni hita hajol maon di pasari matuaon ni damang na sari matua di bahasa tikyon jala ulaw ni pratangyangan sari matua. Jadi ilunungan alo si pasahaton nami tuhamuna raja nami saluhuna ala nunga besi pulda ka ulaw ni maradala di bahasa dame do di bahasa las ni roha jope panipuli upasahatay matuhamuna akka raja ni natua dohot raja ni kabius do karobongan na saluhuna. So ngoni mabubuan nami tuhamuna raja ni hami saluhuna molate ma sidok buti raja nami. Molate ma. Jadi sanguni mak las maroha manangihon ya ka buah-buah muna siya bona suhut. Alay pasahat tamudo na purat tiar tuhami bius lutung sinaga orang. Dihita turpuk sinaga tajalo na purat tiar dison rak makatahuk kita di siate. Perjulu masyak kami raja situ orang. Alasaha do na purat tiar ibek kamu tuhami. Ima bius lutung sinaga situ orang. Siyak kami turpuk ni sinaga. Saha dona purat tiar tuhami, ipa supasunami, tiar rema diamu dalat tujulu, tiar rema nang dalat tujai. Ia namar buah-buah hamu di suku-sukun nami, mangguling ari sadana toras yak kamu iman toras ama, ima opo adrios doli, ibek kamudo uloni pertangyangan sarimatua. Jala mangido dohamu uban lepa gajagar hamu benatoras munaon asai saya ma ka umur na jepet siya tonga-tonga di keluarga muna marhitihon ulam muna sa darion dapok paso-paso niya tutu ya ka anak na tinaring ni ama na tawalong yon perjulu sahali di hamu ma tubu-tubu ni ama na tawalong yon hami madok Omahami bius lutung sinagas orang. Nadoh dohami turut berduka cita parborha ni na toras menon. Yado idok nama dua molo turpuk si paimaun molo bagian ikut doi si jalon. Bagian muna maun ikut songono dan kepala si kok dope na toras menon borha manopo Tuhan na. Alani i martang yang dohami bius lutung sinagas orang. Tuhamu saluhuk na ya kanong marhasohotan ang giat di palomeo tuhat tabani na ngadong si para mudu-mudu muna ujulan nyari ang giat jolma na hasiyay jolma si tirwon songonima aka anak tinadikon na molo pengwa tunay kananeng marhasohotan dapo makasiroka nito di molo ayak kaparsikulan lam tubisuk na may lam tumalona songoninang tubo ni ama namyon yaka boru molo pe akanong marhasohotan dang sikko do pe marawrak tutoru dang sikko do pe marbulung tugijang ipudi-pudian ni ama na tawalong yon asirohani Tuhan marura matutoru akan sumarurat marbulung matugijang akan sumarbulung do pe maroka ma yakana marokap asa adong silas ni roha itinaring ni ama na taholong yon. Alani donon nami mapaso-paso siya kami bius lutuk sinagas tumorangon asa martatam mabaringin marura majabi-jabi tinaring ni ama na taholong yon horas madihamutod dimodingin tupaw ni oputa mulajay. Matutu. Songoni mahata siya kami turpo ni marga sinaga tabana ala pertanyaan do ulaw no ni patupahamu tangyang donon na buy tara patupanami ala halak Kristen do hita dong sipul hamen no makatay martangyang donok kita apuhamu hujalak kami no kabasoni ma siya turpo ni sinaga kak ni parbuepir boras pir mola hamu pen no patupahon donon nama songdot nama tua asa pirpok bahul-bahul pasalongan Pirto di muna saluhuk na tinaring ni ama nang parjulo manopo Tuhan non jomuk-jomuk dalannya ka pangomo. Matutu. Bahasa Raja Setumorang.
Jadi tuk sono peharoroni turpuk ni bislutuk sinagat jumorang na dong ihitai perburuan na tulu kepala desa ulima rohamuna. Jadi saotik nusayan nomor dokok kata pemerintah ya puhamu hasuhuton baru tamiang masya turpuk ni sinaga nuksai tamar do ame marti jalangan mula mau hamu hasuhuton acara. Jadi sonima mulai do ne tua saya ras roha mula mardele ni tiar nyari. Ale sukun ni sinaga ma sukun ni situ morang. Iso ni pasat tamu na perhatiar. Saya tiar ma pino parnina tuan ni huta soni do parat tuan. Soni do ringgit situ suara. Saya tiu ma pa ni ni pino parne parat tuan. Soni do na tinggali huta. Ma Ale oputta si jolo-jolo tubuh. Itinggal do ita popang manak pagori. Tubuh main na hari-hari perholangan ni huta. Saya Roma anak nomor sang pino parnina tuan. Do boru nama lo marroha. Ma tutu. Ador haruka main na togu-togu ni lebu. Saya sorma tua pina parna sude saat tuna patogu-togu pa oppo. Ma tutu. Main na solu bortian ni tigaras. Ngwebek kamu takas ulam munon. Pesta pertanyaan sarima tua. Anggia matutu saat sude pina parna hubang gabian. Saat hupar horasa. Ma tutu raja nami. Pina saat tate kamu kita tupun semua orang pina samon rupa marita. Mau lihat jadi sosiak kami yang gora-gora muna. Sebenarnya molo naison na biasa nulahon kepala desa do. Cuman di bagas sariron pas naison kepala desa tak 5 kilo mau. Jadi songonon molo songo kata pas-pasu do hatana kisuk-sukun saru-parusukun nami do akaraja bison. Nah songo kita baku sohot siapa tempat dia adong surat menyurat di paratuan ni lain namion siak doha misi lama kerejoi Roma mutu kator desa. Songo ni mah tasak kami mau lihat. Mau lihat natuto nami do dihamuna raja nami isonak raja nami dong ipasahatamu nakin dia kahatapuda akka pasu-pasu tuhami terluy ma tu yak kanakon ni yanakon ni damang dong perjolo sari matuon asima rohani Tuhan dak kapasu-pasu na pinasahamu ape me tu si majujungna tuat me tu abarana jala makoron si boda pagar may tu nasida tutik yaka arena nengro. Jadi honai ma songo pangapuan songo nirok ke kanan tua-tua asa tultumen na duhur tiomen na lote. Disalhu nak kabuda akapada pasu-pasu ne pasahamu nak kamat taraja asima rohani Tuhan unang may muba unang may mose. Himma tutu. Asa aek majulak-julak ma majulak-julak sa tong-tongan di betu. Julak nai binamay tu tabu-tabu. Disaluhut nak kabuda akka pasu-pasu na ibasaha muna tuhami asima rohani Tuhan apon nami may hot may sahatu na martungan ijabu asa sahat masulu satu botuyan 300 nungga bisaluhut na sahat dak kabuda akka pasu-pasu munay asima rohani Tuhan gabi mahami jala horas-horas sidok boti ma dihata pangapuon dihamuna raja nami saluhut na raja ni huta dot raja ni bius dot pemerintah sa tempat sidok boti raja nami. Pertanyaan dogoran nulonon, tangyang duboy na tarbuan nami, siya Raja Bius lutung sinagas tumorang na di parbulanon, sadama rohata, asa martangnya kita siswedo agama tahapor siyata masing-masing, martangyang mahita. Jahoba amanami na marabang sa di banuagijang. Marulahulak doa meli Tuhan marlopi tangan dua dopamu marsoba ali Tuhan ipangiring-iring mubuhi hami marpungu di bagasan obason pamoto ammo doa ali Tuhan ulau nami di bagasan sadarion imananya lakmu sada amanani haholongan ni keluargaon ali Tuhan dua dopamu luhut na ya ali Tuhan hodo mangatur hon yaka palgulmiton ni ngulunami. Makilala dohame dito hat di hasuhutonon ala sirang daging tu daging bosa tukido rohani nasida ala marsirang nasida dohot na hinaholongan ni nasida alay rodo hame di Tuhan marsoba tu adupamu Roma ho tupunguan na marhabot ni rohaon. Asabuy terjalo na sida pamakuling. Nanyala mo sa ama. Siya tonga-tonga ni keluargon.
Molo pe ale Tuhan marhabot ni rohan sida. Apuli mahalakon yak arsak ni rohana. Dauni ma yak kana marsahit di tonga-tongan ni keluargaon ale Tuhan. Jala pasikko ma akka pangiduan ni keluarga na tininggalhon ni amanamyon. Perjulu buanon nami do amanamyon ali Tuhan tua dupamu. Ati dia marlau dosa ibana ali Tuhan Roma dapat toko uras ma amanamyon siak kadosaon na asatama ibana gabe perjabar di tangan siamumu songoni do pe keluarga na tininggalon na sida marlau dosa do tong yak kana mariana kodok namar keluarga terlumbubi marado pokko asaboy ipangido hami yakka bohal ningulu ni keluarga na tininggalon uras sama di Tuhan siak kadosa ni asa tamahami hasahatannya aka pangidon nami tokenai pataron nami ma aman holongi hamion huingana pada diana pasatokinani homa napunahami saat ihoma daging nang tudinami hupuji hupasang apami magormi hotro di saliling-liling na. Amin. Oke. Ati boha arong naka na baydobe manang namamereng di ari parpudi naon nelehotik kisatokin pe maso tapasahat tu pangulian huria. Dan hea hujua poram among tulus tangi ami hiro mambai turela kaki di tanah berjalan hari berjodoh parumai mi nangi botoki ujung do baring ini banggo arani idopodam tua wale amor martangi yang tutu hari Jano habisuhori Mangulaho Pati pali mahoni Naho Pasanga poko amo Nasa tolap ni gogoki Huwano ale amo Sosangani aniho si bagat itu ami membantari luilua di lage poro maki amor seorang mahal nunga turi aku amor hujuni susari Jolmanari portibion Corraptao aleamo Manari copino parmon Alai basa Dotu hari Di
Wai no ale amor, so saladi ho, si bagat pintu ami nambatari luiluan dilage poro maki. Amor seorang tahu. Marico cambio. Matamu masih tersimpan selasa peristiwa benturan dan penuh gambaran di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur darah, namun kau tetap tabah. Meski napasmu kadang tersengat, memikul beban yang makin syarat, kau tetap bertahan. Dan merah jalan ini, keriput tulang pipimu gambaran perjuangan.
pimpin doamu dia Bapakku. Engkau telah mengerti dan merah jalan ini. Keriput tulang pipimu gambaran perjuangan. Baumu yang dulu kekal legam terbakar matahari, kini kurus dan terbungkus. Namun semangat tak pernah pudar, meski langkahmu kadang gemetar, kau tetap setia. Dalam balik sepi ku rindu, untuk melangkah di Jumai, tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakku sekarang banyak menanggung beban, tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakku sekarang banyak menanggung beban. Na tua-tua tahe itu batu mardidi alai sarado sita nadokdo anak ciaka ngamodonamo amate anama sobangatini Yangi nang ibotoki Doanai lupa sangat tuo Dirurang lasni rohan olah saulo nau potosa dan persoalan masa di Tuhan dari lehona Tuhan ala isa onari si ono amo amo Satoki perini biki asa upasa nadiro aki ahora amor Satoki perini biki asa sopusi holu jarapus mairuki
Tuhan ilunang las ni roha olaro nau potosa ku bersuara basa-basa di Tuhan nari lehona Tuhan ala isa orari nama si doa Satoki peri bikin asa upasahan nari rohaki Satoki peri asa sopusi olu jara hapus mariluki asa sopusi olu jara hapus mariluki. Dehita tolu onom opa saut matinggal honokku saut matinggal honokku sudah portibion saut matinggal honokku sudah Mariau silehon hatuau. Jesus Mariau silehon hatuau sisa Hamuna si solhotu tadi kono kudo. Hamuna si solhotu tadi kono kudo. Dan jadi abatanmu ay lama auto surgo. Di jauh Yesus tu. Di bagasan warni ama dot anak dot tondi purbadia. Sayang giat ma di bata muali nasa pakirimon. Pasusukon pangapulong wala diita.
saunari sa rodi saleleng hilelengna. Hamu melihat kadongan na hinaulongan di bagasan hapor siaudo tapaima Yesus Kristus tuata. Pawawon na do daging ta naliaon gabi doson daging na masalabi. Di bagasan pakirimon tataruha ma saunari dongata Usman neng golanon kemudian asa disi ibana maradian di bagasan dame pai maro Tuhan lau pai heon akan namate martang yang mahita ale debata amanami corona pangluhon halak namate dengan nami Usman neng golanon porseado diha heon ni anakmu dalam makirim do ibana di hanguluan nama notong paluama ibana siang saluhut rate di dosa asa ditiking ari haheoni pasidohot ibana di bagasan hamuliamu maghite Yesus Kristus anak Tuhan nami debata nama ngon dalam madwas oraponho di bagasan hasadau dohot di perbadia saunare sarodi saleleng di lelengna. Amin. Tabaradir hata dinalaho manangon hata ni Tuhan. Barita nauli ni Yesus Kristus manghuton nabadia Johannes. Madapoton pesta Paskah saat mas Yesus di Betania. Lungapola opat hari si Lazarus di bagasan tanoman di dapur. Alayang go huta Betania na jonok doi di Jerusalem tar dua batu dauna. Torok do Yahudi nang manopot si Marta do si Maria mangapul na sida siala iboto na sidai. Jadi dum di bege si Marta nang ro Yesus lahoma ibana manamunong na tinggal di bagas do anggo si Maria. Dungin na si Marta mama do Yesus. Out na diso do wale Tuhan dan tagamon mate ibotoki. Alain wain pe tong do boto lehono di debata do tuho nasa si pangidomu tugana. Gawe di dok Yesus mati ibana na hehema ibotom jadi di dok si Marta mati Yesus. Olo huboto do na hehe do ibana diha heoni na di ari patudi. Dungini na Yesus mama do ibana. Au do hahe heon do hamuluan. Na mangolu do na porsia diaw nang mate pe ibana. Jala ganuk na mangolu jala na porsia diaw na sotupa mate ibana salelengna. Porsia do ho disi. Dumi di do si Marta mati ibana. Ola Tuhan na porsia doa. Horo Kristus anak ni debata anang roh tukot video. Sawanima kata di Tuhan. Jadi dihamu suruh bolon nami nunga tabigin aking kata di Tuhata nang taripah kita ngata-ngata saya giat matuju gue tapang busor di bagasan rohata. Amin. Kamu akadongan tapasama tangyang paniluata tudebata asa takas bolong ni rohana tudongata nang jumolo modingon nang suhita saluhut jala apulapul na hot diita matanyang manita ale debata ama parholong roha saya totongdo didongani rohami maghite asini roham tatak ma dongan nanyon nalaho sirang sian hami jakon ma ibana dihatuang na manotong martami ang mahita kami ang manunan kami ang maniyon. Ale debata si pangapul na sumurong odo paubahon arsak ni roha gabe halalas ni roha. Apulima si solo idongan namin ng modingon pahehema na sidasian halomon ni arsak ni roha
Jala sordakon ma hati orang nibohin asa tarapul roha nasida. Martami yang mahita. Ale de bata aman nasibina gogo hanguluan namana tongido huhalongi hami disima apusamu nasa ilu sian simalolong nami disima hami sude marolo polok di bagasan hatuanmu mahite Kristus Tuhan nami martami yang mahita Hamu ale dongan mardongan tanyang sonari pabor hatotama dongan taon tu inganana napat budi asa maradian ibana di hanguluan na manotomi porsea do hita di Kristus nang mate mokok kita jalan nang hehe lao pasahaton hanguluan na baru waka na porsea asa tama jala polin ibana bongot tu hanguluan na manotomi tapis pisma ibana madhite aik na beliau. Roma sonari hamu aka suru-suruan Roma hamu akan nabadia tamu-tamu jala udur Roma dengan namion Usman na inggolanon ijolo ni Kristus Tuhan nami. Amin. Sadijakon Kristus mau ay ibana do na majauho sayang giat ma aka suru-suruan nama buan jala mangiring-iringi ho saat tu apuan misi Abraham. Tuhan leon ma paradian na manotong jala say anggiat ma hati orang manodangi ibana. Ale Usman nenggolan sirang maho sian hami borat maho sian hutam jala bomot ma tu huta na bediai ima huta Jerusalem na manotong tinggal ma rura pertangisanon jala halasom ma tanon na pinarbaga-bagai saat rodi saleleng ni leleng na mare de mahita huhut itutup ma Mari dahita dan jadi tangisanmu dan jadi tangisanmu awon nagokaton dan jadi tangisanmu awon ay surgo tujuanku nagok marhato ngamon ay surgo tujuanku nagok marhato ngamon sambulan na totok sambulan Masuk.
Kita